Caan ṭha caan sunglawi a kan pe a kan hlantu kan bia kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zong ah hi bantukin Pathian bia cawn khawhnak ngandam lunglawm tein a kan phaktertu lam a kan hruaitu Pathian a si. Hika hmun te ah hul chung te ah kan phan cang hna. Hlathiang in thangṭhatnak kan thawk lai. Pathian bia in cawnnak kan thawk lai. Kan thinlung, kan nunnak, kan sining vialte rak sersiam cio hna u si ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tucaan ah cun Cathiang ka rel lai i Reverend Dr. Ramthang Uk nih thla a kan campiak te lai. Cuticun thangṭhatnak kan thawk hna lai. Cathiang ka hun rel ta lai. Maw Pathian, ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law, a thar le zumh awk tlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah, na Thiang Thlarau kha ka lakkenh hlah. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law, ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthok thlacam caan si lai. Thlacam u sih. ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူလျက်ကျွန်တော်တို့ကိုနေ့စဉ်နေ့တိုင်းအချိန်တိုင်းတိုင်းမှာယေရှုဆောင်ဆုတော်မူသောအဖဖခင်သခင်နာမတော်သည်စေဥစွာချီးမွမ်းပါ၏ယခုအချိန်အခါသမယမှာကျွန်တော်တို့မျိုးဤကဲ့သို့ကိုရောရှင်းမောင်း၌တူးဝင်ချင်းကားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အရောက်စီတိုင်းနှလုံးသားထဲ၌တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်သည်လှုပ်ရှား၍တုတ်ထီတော်မူပါကျွန်တော်တို့အမှောင်ထုကိုဖြူခွင်းလျက်အလင်းထဲသို့ကိုရောရှင်တူးဝင်စေတော်မူပါတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ခွန်အားပေးလျက်ကျွန်တော်တို့ယနေ့အချိန်ခါ၌ကျွန်တော်တို့ချီးမွမ်းခြင်းသခြင်းတရားဒေသနာတော်ဝင်ငါခြင်းနဲ့တကွကျွန်တော်တို့ကြားနာရတဲ့အရောက်စီတိုင်းအားလုံးအပေါ်၌တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အလင်းကိုထွန်းတောက်စေတော်မူပါကိုရိုစင်သားကိုလည်းပဲအသုံးပြုလျက်နှုတ်ပတ်ဆက်ဆရာများကိုတကူးနေပြုဝလျက်ကျွန်တော်တို့ကြားနာသောအရောက်စီတိုင်းအတွက်အသိတာဖြစ်စေ၍ခွန်အားဖြစ်စေတော်မူပါအသိတာကိုကိုယ်တော်ပြောင်းလဲစေတော်မူပါအရောက်စီတိုင်းကောင်းကြီးဖြစ်စေပါယေရှုနာမနဲ့ဆုတောင်းဆက်ကားပါရပါဗျာသခင် Eh, tlawmpal te chim ka duhmi a ummi ka rak chim lai mi kha keimah lungthin ah tlawmpal te a ummi kha chim ka duh. Cun atu hika ka ra nak hi Pathian nih hnusaw ka ti lai. ဝိညာဉ်တော်ရဲ့နှုတ်ဆော်မှုကြောင့်ကျွန်တော်ဒီကိုလာနိုင်တာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်နဲ့တကွသခင်ယေရှုခရစ်တော်နာမကိုအလွန်အလွန်ပဲအင်မတန်ချီးမွမ်းရဲ့ကျေးဇူးတင်ကြောင်းကိုကျွန်တော်ဖော်ပြလိုပါတယ်။သခင်ယေရှုနာမတော်ဘုန်းကြီးပါစေ။ဟာလေလုယာ။ဟာလေလုယာ။အရောက်စီတိုင်းဘုရားသခင်ရဲ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တောက်ချင်းကိုခံကြပါစေ။ဟာလေလုယာ။ဒီနေ့ကျွန်တော်ဆရာပါတီကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုဘယ်သူဘယ်ဝါကျွန်တော်မသိဘူး။ Facebook မှာတော့တွေ့ဘူးတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီကနေ့မနေ့ကကျွန်တော်ယေတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဖော်ပြခြင်းကဘယ်လိုလဲဆိုတာကျွန်တော်နားမလည်သေးဘူးခုချိန်ထိ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လာတဲ့အကြောင်းကိုအနည်းငယ်ဖော်ပြမယ်။ကျွန်တော်အလုပ်လုပ်တဲ့ company ကအလုပ်လုပ်ဖို့ပြောတယ်ကျွန်တော်လည်းအေးလုပ်မယ်ဂတိပေးတယ်။ဂတိပေးတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မဖြုတ်ချင်တဲ့လူတစ်ယောက်ပါပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်စကားကိုစကားအတိုင်းလုပ်ချင်တဲ့လူတစ်ယောက်ပါ။ဘာမှတော့မဖြစ်ရင်လည်းအဲ့လိုမျိုး light shot တတ်တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီလူမျိုးဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်လည်းအဲအဲ့လိုပဲဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ကအာလုံအိုင်းစင်ကအဲ့လိုပြောတဲ့အခါကျလုံးမယ်ဆုံးဖြတ်ချက်အဲ့လိုလုပ်တာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အိမ်မက်ထဲမှာဘုရားသခင်ကနှူးစော်လို့ဟာလေလုယာဘုရားသခင်ကနှူးစော်တယ်ဆရာပါတီဘယ်လူဆိုတာကျွန်တော်မသိဘူးမနေ့တော့ကလည်းကျွန်တော်ဘုရားသခင်နှူးစော်ခြင်းကိုမခံဘူးကျွန်တော်မလာအဲ့ဒီအလုပ်ပဲလုပ်မယ်ဆိုပြီးဒီလိုပဲနေရတာဒါပေမဲ့ဒီဒီကနေ့ကြတော့မနေ့ကကျွန်တော်လာနိုင်တယ်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဟာလေလုယာဒါကကျွန်တော်အဖြေရတာကသန့်စင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်ကိုနှူးစော်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အခုအချိန်ကျွန်တော်တို့အားလုံးအကျိုးစီတိုင်းဘုရားသခင်ရဲ့သန့်စင်တော်ဝိညာဉ်တော်နှူးစော်ခြင်းကိုခံပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အကျိုးစီတိုင်းအသက်တာဘဝကိုကျွန်တော်ပြောင်းလဲခြင်းကိုခံရမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဟာလေလုယာအသီးသောအသက်တာရကြပါစေ။ Amen. Hallelujah. ကျေးဇူးတင်တယ် Cuti si ahcun kan zate pin kan ṭhutnak hmun in rak dir hna usih law zalong te thatho te thinlung tak tein Bawipa thangṭhat ṭi ding kan in sawm hna. Thlarau mei el timi hla Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kan cang seh, taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau ṭhatnak mei hung kang lio cang. Thlarau thimi hna lungtho ṭhan cang. Thlarau mei a kan cang seh, taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Hallelujah, thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak ziam dih seh, ṭhatnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak ziam dih seh, ṭhatnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak ziam dih seh, ṭhatnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Amen. Hallelujah. A pahnihnak ah Van Zion timi hlan Pathian thangṭhatnak hla kan rak peh hna lai. Lungtho thanum tein Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Van Zion fanu fapa rual hna. Fanu fapa rual hna tho usih, Bawipa kan ṭhat usih, kan thazaang dihlak choi hlah usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat hlah Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat sin u cungnung bik aw. Sang usih. si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat si u sih. Kan damnak kan sibawi kan Kan damnak kan sibawi kan ting le kan khamnak kan ceu bawi kan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha Kan bik. Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat hna Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cung bik aw. Sang chin ah Sang chin ah hlorh u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlorh chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanh Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion kan thar sai kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat hna Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang chin ah hlorh u Sang chin ah hlorh u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlorh chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Sang chin ah hlorh u zeizong sertu Bawi. Sang chin ah hlorh u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlorh chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Na dawtnak In na ka cohlan thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah a si. Dawtnak Pathian. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo. A di a dong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. Na kan dawtnak hram um lo. A ruang um lo. Bawipa na kan dawtnak. Kan sa ṭhan hna lai. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo. A di a dong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. Na kan dawtnak hram um lo. A ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruang. Na dawtnak bia kei caah sung bik. Kei caah sung bik. Bia dawh bia ṭha a tam. Bia dawh bia ṭha a tam. Chim ding tampi um hmanhseh. Chim ding tampi um hmanhseh. Na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Amen. Chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah si dawtnak Pathian. Tuzing caan ah kan nunnak a thar in Thlarau Thianghlim sawm ṭhan hna usih. Thlarau Thianghlim sa bawmh hal ṭhan hna usih law Thiang Thlarau lam rak ka hruai ko. Thiang Thlarau rak ka umpi ko. Ka ruahnak hi ka sersiam piak law ka thinlung ka sersiam piak ko. Keimah tein ṭhat kaa tim ah caan tampi kan ṭha kho tawn lo. Thlarau Thianghlim tu bawmh hal hna usih law kan ruahnak he a kan sersiamtu Thlarau Thianghlim siseh law kan thinlung kan nunnak kan zeizong hi Thlarau Thianghlim nih a kan sersiammi si hram seh. Thiang Thlarau bawmh hal buin Pathian thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Khuaruahhar Bawipa dawtnak Keimah tuahsernak in Keimah tuahsernak in ka hmu khawh lomi Na vel thawngin a si. Na vel thawngin a si. Jesuh. Kan kawl hlan in na ka hmu. Kan kawl hlan in na ka hmu. Ka sining tein a ka cohlangtu. Ka sining tein a ka cohlangtu. Ka nunnak thlengtu Jesuh. Ka nunnak thlengtu Jesuh. Ka thinlung kan pek. Ka thinlung kan pek. Ka nunnak kan pek. Na duh kan pek. Na duh bang siseh. Thiang Thlarau lam ka hruai, nangmah naih chin ka duh. Thiang Thlarau Pathian thangṭhattu fanu fapa nan zate Pathian a thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Biachim le lunglawmhnak chim le Pathian bia chim kha caan hman khi kan duh lengmang. Thawngthanh zong hi a si khawh chungin a um lo ding khin kan i zuam. Hika ah ṭuanvo ngeitu kan secretary zong nih aa zuam i zeicahtiah Pathian bia kha caan sau deuh zeitindah kan ngeih khawh lai, thazaang kan lak khawh lai ti kha kan hmuitinh a si caah mi hi caan tlaitu le dangdang zong hi roro carcar in an kan chiah ti zong kha nan ruah kho men i kanmah nih kan i tinhmi te kha a um caah khan kanmah nih caan lak le caan hman kha si khawh chungin kan hrial i kan siapa tu nih caan tam deuh la selaw ti kha kan duhmi a si caah kan ruat thiam hram u. Pakhat cio nan sinah hin lunglawmhnak chim awk hi kan ngei. Chim lengmang zong hi a dong khomi a si lo. Nan dihlak cungah kan i lawm. Tu caan ah cun Pathian le thiang kan ngeihnak caan si lai. Leng Betty Siang Siang Chin Siang Hlei Par si Siang Hlei Par Siang Chin Tial le ti khan kan member khi kan um hna tikah khan zokzok in ka vun chim kho deuh lo i ka ruat thiam u law hika hmun te ah Pathian bia Pathian hla thiang sa dingin Bawi Khrih min in kan sawm. Biakinn ah thlacam dingin an kal i kut ka ah an phan chuahka ka zengpa an hmu zengpa nih ruahchannak he Peter le Johan cu a zoh ruahchanmi cu an pe hna lo a co bal lomi cu an hmu phaisa in pek ding kan in nei lo zeihmanh ngeimi zong kan ngei ve lo kan ngeimi kan in pek na umnak tho tuah Nazareth Jesuh Khrih min in damnak a hmu lunglawm in biakinn chungah a lut tel le choi in Bawipa thangṭhat le an hmu tu khuaruahhar lung a rin an um ko Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an khat. Peter nih mipi sinah tuni ah nan hmuhmi hi kan hlawtmi Nazareth Jesuh Khrih min in damnak cu a hmu. Nannih zong ngaihchihnak he Bawipa sinah cun kir u. Cutin nan sualnak a dihlak in an ngaihthiam hna lai a ti. tak in kan nun hlun cu kaltak in Bawipa caah kan ṭuan a za cang tho in kal ṭi hna usih. Jesuh Khrih nun khuaruahhar kan nun ah langhter cio in hi vawlei mi kip hna sinah a ṭhatnak cu kan phuang chin lai. Phaisa in pek ding kan in ngei lo, zeihmanh ngeimi zong kan ngei ve lo. Kan ngeimi kan in pek, na umnak kan tho tuah. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak a hmu lunglawm in biakinn chungah a lut. Kal le choi in Bawipa thangṭhat ve. A hmutu khuaruahhar lung ar in an um ko. Jesuh Khrih nih a damter mi vialte in lunglawmhnak in an khat. An hmutu khuaruahhar lung ar in an um ko. Jesuh Khrih nih a damter mi vialte in lunglawmhnak in an khat. Bawipa na sunparnak co seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih kan Khrihfabu caah mah pennak caah aw a zai a nunnak hmang chin ko seh. Atu ah Pathian bia kan ngaihnak kan cawnnak caan kha a si lai. Kan Khrihfabu atutan ni kan kemh i caan kan hmannak ah hika te ah ṭuanvo kan pekmi tete pakhat hnu pakhat bawmh kan in halmi vialte al lo tein rian nan kan ṭuanpiak caan nan cungah kan i lawm. Praise worship hna kan zoh si ahcun an mui an i dawh ruang le an pumrua ṭhat ruangah kan thimmi an si hna lo ti kha hun chim kan duhmi a si. An aw zong a ṭha, Pathian sin a pekchanhnak an ngeihmi ruangah Pathian nih a thimmi hna tu kha an si i zeizong vialte kha Pathian sunparnak caah kan damnak, kan i dawhnak, kan aw ṭhatnak, kan sining vialte Bawipa nih a kan pekmi a si, kan Khrihfabu thluachuah a si i hi bantukin thiamnak fimnak phun zakip he a kan thuamhtu Pathian a si. Kan fale kan naule nan dihlak cungah kan i lawm. Tucaan ahcun kan siapa nih a ṭha a rem tining in cawnnak a kan pehpiaknak kha a si lai. Nihin te lawng a tang cang i a si khawh chungin pakhat te hmanh a biafang pakhat te hmanh tlawtlauter lo tein kan zun kan zun sual zongah khan likmalak tiah rak luh ṭhan te kha i zuam silaw ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Lunglawmhnak peibengnak he sawm hna u sih. Damnak, nunnak a kan pek, a kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat ko seh. Sunparnak, liangngannak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Nan tho ṭha cio lai tiah ka zumh ko. Bawipa thawng in ka hmun te ah na von ṭhut khawhmi ka von hmuh tikah Bawipa nih damnak thar an pek tiah ka zumh. Nithumnak a si cang i a bami zong nan um kho men. Tlun ai ngaihmi zong nan um kho men. Tlung a duh lomi zong nan um kho men. Caan um rih le selaw peh thluahmah selaw ṭha ngai lai ti. Laklawh nawn pin cu nithum ni a ti cu a Zarte ni lo lo kir ko si ca. Mah duh ning si lo in schedule ning kal a si i a si ahcun Pathian bia cawnnak kan lut colh lai i zahan i kan cawn ṭimi ah thluachuah phun zeizat ah Bawipa nih kan pek tiah kan cawnpiak hna kha. Pakhatnak zei ca i thluachuah? Pahnihnak, pathumnak, palinak, vawlei thluachuah ti zong a ngah, nunnak ngei lo thil dih thluachuah ti zong a ngah. Cu phun li lakah Pathian nih co hna seh, hmu hna seh ti a kan duhsak piak cemmi zei bantuk thluachuahnak dah a si? Thlarau caah thluachuahnak pawl khi a si. Thlarau lei ca i thluachuahnak pawl kha zungzal in a hmun dingmi pawl kha an si. Nain minung hna le zumtu hna le Laimi nih kan kawl lengmangmi le kan duhmi le kan hngarmi cu a phun linak thluachuah phun a simi vawlei thluachuah, nunnak neih lo thilri chawva, inn le lo, motor, ni puan ti bantuk kha bantuk thluachuah lawng kha kan rak kawl tawn i kan rak hngar tawn i kan rak duh tawnmi kha a rak si ai. Cucaah zahan ah kan cawnpiakmi hna cu vawlei thluachuah, nunnak ngeih lo thluachuah lawng kha co riangmang i Pathian a co lomi hna le Pathian pumpak in a hngalh lomi hna cu zaangfak taktak te an si. Thlarau thluachuah timi ah khin a ṭhawnnak le a thilti khawhnak pi lawng kha si loin amah Pathian hrimhrim he pumpak in i theihhngalhnak zong kha ai tel dakaw. Pathian min, Pathian kong theih men si loin amah Pathian he pumpak in i theihhngalh tluk in personal relationship timi pumpak in i naihniammi hawikomhnak ngeih tluk in a sunglawimi a um ti lai lo. Biafang dang in cun Kawl holh in Phaya Myanmar Mirang holh in cun the presence of God Pathian umpinak timi a sunglawi taktakmi le a mak tukmi a si. Maybe maili ah caan ṭha hna um seh mah kong hna zong kan cawn ṭi te ko lai. Tutan cu maka si rih lo. Cucaah cu thlarau lei ca i thluachuahnak phun pawl he pehtlai in zeitin lam in dah Pathian in thluachuah kan pek i thlarau rianṭuannak pawl cu zei bantuk dah a si? Thiang Thlarau cu ahodah a si timi amah Pathian lei kap i a sining le a rianṭuan ning pawl kan cawn ta lai i cu hnu ah zanlei le zan ah khin Pathian le kanmah minung kal i kanmah lei kap in kan tuah ve dingmi tete pawl zong kan chim lai. Cun thlarau in a khahmi hna nunzia, a nun ah zei bantuk nunzia dah a rak nei te lai ti pawl zong kha zanlei deuh ah kan cawng ṭi hna lai. Tuchun tuzing tu cu Thiang Thlarau a sining, Thiang Thlarau hodah a si timi kong kha thukpi in kan cawng ṭi lai. Cun Laimi nih an el lengmang tawnmi khamh tlau le tlau lo kong ti bantuk pawl zong le Thiang Thlarau rianṭuannak tampi zong a rak i tel te lai. Lamkaltu a ngan pakhat relnak pahnihnak in panganak kha vun ka kau piak law vun ka zohpi hmasa ta. Lamkaltu a ngan pakhat relnak pahnih in panga ka. Tuzing cu nan ṭhutnak kha nan i thleng ko lo maw? John le Marka hmai ah nan ṭhu maw? And Matthai le Luka hnu lei ah nan ṭhu maw? Matthai phuai pawl cu an i nuam tuk cang i hnu lei ah khan. Siapa nih hin ka mit au le chin kha hmuh ti lo ti pungsan in maw? Um lai ce. Okay. Tuchun zong, tuzing zong, a ngumi group chungin a ngumi pahnih an um ahcun zei si ṭhan lai kha? Dil salai maw? Na saupi cu salai lo. A tam bik ah nan chim cia bang ah 5 minute hrawng si te ko lai. A ruang cu mitchin le ngut bu in thawngṭha na ngaihnak sa in cun mit au bu tein na ngai ngai sehlaw ti kan duh piak caah khan a si. A ngu tawnmi pawl a lem lengmangmi phuai kha cu ngaihthiam an si. Nain kan zoh hna tikah kha bantuk minung cu a tlawm tuk. A tar tukmi pawl zong nan um fawn lo kum 10 kum 70 cung ti bantuk zong kha. Cucaah khin a ṭhawng saling phuai lawng te nan si hna kaw tlawmpal na van ngu ahcun hnulei hna van dir pah ko law zungphu inn hna hi kal pah ko law pa hna nan si nan hmai zong hei phiah te ko makeup zong nan thuh fawn lo i maw. Cucaah khin i hriuter tiah khan ruahnak cheu kan duh bia kha a si. Nangmah caah khan a si. Na ṭhut i na ngu hi cu zeihmanh santlainak a um lo. Na caan tu kha a paam tuk caah khan mu. Lamkaltu a ngan pakhat relnak pahnih a tuahmi thil vialte le a cawnpiaknak vialte kha ka ṭial ti. Jesuh Khrih i tuahmi le cawnpiakmi pawl kha a si. Vancung i a kal hlan ah khan a lamkaltu caah a thimmi hna kha Thiang Thlarau thawngin a cawnpiak hna ti. Zei thawngin? Thiang Thlarau thawngin. A thih hnuah ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nun ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter ti. Annih nih amah cu an hmuh i annih nih Pathian Pennak kong kha a ruah hna. Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan, a nung taktak ko timi zumh lo awk zeihmanh um lo ding in tetti a pek a si. Atu kan chan zong ah hin a si rih ko. A tak in Pathian thlarau a comi hna nun ah teti a um. Mah cu kong pawl zong tampi kan cawnpiak te lai. Cucaah lunghrin ding zeihmanh a um lo. Biaknak dang pawl kha cu phung an nei, ca an nei, kanmah Bible bantuk cauk an nei. Cun anmah nih an sermi Pathian tiah an tuahmi milem pawl siasel pawl an nei. Nain an biakmi le an zulhmi lam pawl kha a chim ning tein a tak in a comi teti a um lo. Nain kan Pathian tu cu khatin a si lo. A chim ning in a tak in minung nun ah na nun le ka nun ah a bia ning in a cang cuahmah timi hi teti a si. Vawlei hi Pathian bia ning in a kal dakaw. Kan chim lai dingmi Thiang Thlarau topic cu a si lo nain a karlak te ah a bia ning kalnak kong tawi ti ka van tet ta lai. Cucu caan donghnak he caan dongh si lai lo, thianglawr kong he pehtlai in a si. Thianglawr hnu ah khan harnak kum sarih a um te lai i cu tikah sahrang nih khan anti antichrist kan ti lai cu nawlngeihnak a pek lai tiah limkeng tiah khin a van leh. Limkeng timi cu dragon naka a si. Biathlam 33 chungah limkeng nih khan a nawlngeihnak a pek lai i ahohmanh in an do kho lai lo an ti. An tei lai lo. Cun ti amah cu mi vialte nih an biak te lai ti. Cu pinah kut ah cal ah hmelchunhnak khenh a si lai. Cu hmelchunhnak a nei lomi paohpaoh cu thil zuar khawh le cawk khawh an si lai lo. Cu hmelchunhnak cu hell tlaknak ding caah a si. Cu hmelchunhnak a khenhmi paohpaoh cu zungzal mit lo mei chungah paih si lai a ti. Harnak kum sarih chungah limkeng timi naga ahohmanh nih an do kho lai lo i amah cu an biak ti kan hmuh. Mi fapa ka rak tlung a naih tik ah cun theipi kung a hnah a corhmi kha nan hmuh lai. Theipi kung a hnah a corh ṭhan nan hmuh tikah mi fapa ka rat ṭhan lainak a nai tuk cang ti hngalh u a ti. Jesuh Khrih a rak kir ṭhan lainak a nai tuk cang timi theipi kung in hmelchuan in a chim. So vawlei naingangi ka ti lai cu ram kong pawl hi Bible nih a chimmi biathlam nih cawnpiakmi pawl hi sahrang saram kong si lo maw khakha naingangi kong a si. Theipi kung a hnah corh a timi cu short to the point ka van kal lai i Israel miphun a chim duhnak a si. Thongkhat zakua 40 le kum sarih hrawng ah thawk in hi ka van chim ta lai. Jesuh chiatserh bak in Jesuh kan that ruang ah chiatserhnak a tlung sile kanmah le kan tefa cungah tlung ko seh ti pakah Israel hruaitu pawl nih chiatsernak an i lak riangmang Jesuh kha an that. Cu bia cu a tak in an cungah a tlung i AD maybe ka palh sel ka ngaithiam law 70 hrawnghrang in thawk in Israel ram vawlei cungah a tlau. Eh, 300 hrawng si ruang ka theih. Cu tikah vawlei cungah Israel ram ti um ti lo i vawlei cung khuazakip ram kip ah an i ṭhen ṭhek dih. 1947 ah American bawmhnak zong a tel i Israel vialte an kir ṭhan i Israel ram an dirh ṭhan. 1947 timi hi a hla rih lo dakaw. Na pu le chan, ka pa le chan ti khawh a ngah rih ko. Nai tuk rih. Cu tikah ram an dir ciammam ko, an hriamnam pawl le an ral tuk ning Pathian nih thluachuah pekmi miphun thimmi an sinak cu an fim deuh ko. Vawlei cung ah ral tuk thiam ciam ah an tel ko la. Mi tlawmte an si nain 1960 leng lo lio ah hin ramdang pawl i fighter jet te ko seh. Kha vial an ṭum i vanlawng chiti a rawn ka ti lai cu mu vanlawng siphih bawm thlai kha vialte ramdang nih an tuah in suimilam 2 le 7 kar an rau tawn. Israel nih hin minute 30 in dih. Ram 18 bakha nikhat baka tuk khawh. Amak tuk Israel pawl nihin ni tiang zong ah. Cucaah hin pawngkam ram vialte nih Muslim ram pawl a huat in an huat tuk. American an ṭih ah khan atu ah zeihmanh tuk ngam lo bia a si. Israel hi vawlei mipung cung in tlau lakin kan ṭhut hna lai an ti lengmang Muslim pawl nih. Israel tlau ni nan tlau ni si ve lai ti America nih khan chim. Ka van langhter ti ahcun theipi kung a hnah corh ṭhan tikah cun mi fapa tlun lainak a nai cang a timi Jesuh bia ning in Israel ram an dirh cang caah Jesuh tlun lainak a nai cuahmah timi a bia ning an kal cuahmah. Cun ti ram kem ning thianglor a dih hnu ah a mithiang pawl a lak hnu ah ramkip nih Israel an do lai World War III timi ralthumnak pi khi a cang te ko lai. Cu tikah tunai ka langhtermi limkeng nih ahohmanh nih limkeng an doh kho an tei kho lo timi biathlam 13 relnak 4 bia kha ahohmanh in cucu amah limkeng cu an tei kho lo tiah limkeng a biakmi ram hi vawlei cungah ram khat lawng a um. Zei ram ra si kha? Na ka a biakmi ram zei ram ra si? Taluk, China, Chinese duhmi paoh khat ti. Ahohmanh an to kho lo i amah cu an bia te lai ti. So somehow Taluk nih hin an rak tei te lai tinak si. Bible nih chim cia ning te. 2012 ah vawlei kum vawlei ram vialte nakin kum thum America nih hmai a kal. American tluknak ding caah cu American nih zei rian hmanh ṭuan ti lo kum thum chung dai te um hnu lawngah ramdang pawl in an tluk lai ti. Cuticun an rak kal i a rak ṭhangcho. Atu hi America chin i ṭha ti lo. An buai cuahmah. Atu hi American White House Telephone office an khar nan thei ma? Tuanbia um bal lo bak mi office an khar cang. A ruang pawl cu ka van chim lem ti lo kha pawl kha cu herh lem lo i. American an buai tuk a phunphun ta. Ruahlopi in America rampi hi Russia ram bantukin state vialte hi ṭhen khawh dih ko. Tahchunhnak pakhat ka van chim hmanh ah khi Texas state population 29 million an um. Tan 20 le tan kua. Kanmah te ram kan dir kho ko an ti. Cu khai nan ti tam tuk ti ahcun ti kha ruahlopi hna i kha bantukin minung tam deuh mi state pawl hi ṭhen selaw America nih tha der bak ko lai. Khakha cu an duhmi si lo. Nain chim ṭha lo. Chim duhmi cu American a hlan ahcun a ṭhawng tuk ko ee vawleipi ah. An duhsah duhsah te hin Chin i ṭha ti lo. Ruahlopi bak in a tak tein cutin an van si seh law ti bia maw. American rak buai cuahmah lio ah Taluk cu dai zerzer ti an rak um le an rak ṭhawng chin chin. An hriamnam pawl kha an tat cuahmah lio si. Ani ni khat ah somehow an tei ve te ko le Pathian bia ning in. Cu tikah hohmanh an tei kho lo mah an biak lai ti i kum thum cheu chung cu Israel cu an celh te ko lai nain kum thum cheu hnu ah cu an celh ti le lo i Pathian lawng kha an au te lai ti kha Bible ah um cia. So ka point cu vawlei tuanbia pi le thil a cang pawngkam thil vialte ramdang pawl a cangmi pawl zoh ah hin Bawipa Pathian bia a tling cuahmah tetti pawl kha ka chim duhnak si. Detail in kan kal si ahcun biathlam kong cung le kha ka va tla cang lai. Si rih ko seh. Cu lio ah Jesuh Rat ṭhan lai a nai cuahmah ai timh cuahmah lio ah nang rian na ṭuan i tangka kawl i nai nuam tuk rimi hi cu zaangfak te bak na si. Na pong ṭhumi kha a tuan tuk rih ko na hoi chawnh ta a min hmai pan lo tuk ah na tang tak sual lai i tim zok zok hoi ti ta. So Pathian bia cu a chim ning tein zumh lo awk zeihmanh um lo ding in tetti a langhter i a bia cu amah nih a tlingter. Jesuh a thawh ṭhannak zong kha zumh lo awk zeihmanh um lo ding in a langhter a ti. Cun a zultu hna sin ah Thiang Thlarau thawng in a cawnpiak hna. Relnak pali. Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna i Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Okay. Vancung a kai hlan ah Olive Tlang cungah a kawh hna i vawleicung khuazakip ah kal u law miphun vialte cu ka zultu ah va ser hna a ti. Bia a cah, rian a fial. A zummi paohpaoh Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pek hna a ti. Va kal u tiah Jesuh nih a chim. Atu i kan rel piakmi le na zohmi ah Jerusalem khua ah hin a ti. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimmi hna tu kha ngak ko u a ti. Kal u a ti maw hika zawn ah ngak u a ti. Zeidah a ngakter? Si bia a kammi a si a zeidah a si ka ti bia. Thiang Thlarau. Luka a ngan 24 ah fiang te a chim ma cu kong cu Luk a ngan 24 relnak 49 ah a um lai. Kau duh hlah ai khat mi bia kha si. Atu i lamkaltu hiti ka van chim tuah lai. Cawnpiak lio i Bible rel a hmang tukmi inn ah an rel bal lo tinak si. Takles cu cawnpiaktu nih maw sermon tu nih maw a van kan relpi mi kha ani nih kan relpi mi cu pali panga lawng kha si. Relnak pali le panga nak ti a von rel dih ah khan a ngol kho ti lo paruknak le a peh thluahmah cang. Kana phuai pawl hi ini rel tuk lo phuai pawl ti ai thei ngai. So Luka hi lamkaltu a ṭialtu a si maw? Luka hi sibawi doctor a si. Amah kong chim kai timi si lo. Ai khat ko ka ti duhnak. Cucaah Jerusalem khua chungah rak hngak ko u tiah hngak bak dingin a cah. Jesuh nih a kalter lo. Hitihin ka van i ruahter lai. Lamkaltu hna nih Peter, John te, James te, Paul, Andrew te pawl pahlei khat Judas Iscariot tel ti loin Jesuh Khrih hnu ah kum thum cheu an zulh cang. Jesuh nih chunchun zanzan in a cawnpiak i Jesuh sinah Bible sianginn an on cang ti a ngah. Cutin cun chunchun zanzan eiti, ṭhutti, kalti, khualtlawngti Jesuh sinin cawnnak an i lak cang i cu lawng si loin Jesuh thihnak le Jesuh Khrih a thawhṭhannak zong kha mit hmuh kut tongh bak in a tak in a tehmi an si fawn. Cucaah minung timi cu mah pumpak in kan hmuhmi le kan tonghmi kanmah bak in kan tongmi cu chim awk teti khan awk kan nei cio ko. Tutan ah nangmah le keimah kan i tong 2025 ka philh hoi October thla ni sarih first week te ko seh. Cuka ah siapa te a rak kan tlawng bal khema hmunkhat ah zan li chung a kan cawnpiak timi tuanbia ah philh awk ṭha ti loin a tak in kan i tongmi kong kha chim awk a um zungzal. Phuahchom salo a tak a si. Tetti timi cu a tak in mah nih tonmi kha a si. Cucaah lamkaltu hna cu an ton bakmi kha chim awk tetti an nei. Jesuh sin in kum thum cheu chung an rak cawnmi zong kha midang sin i cawnpiak ṭhan khawhnak cawnpiak awk Pathian bia zong an nei ko. Khaan awk tatti zong an nei ko nain Jesuh nih a kalter lo. Na duh tik caan poah va kal law thawngṭha va chim law miphun vialte ka zultu va ser a ti lo. Thiang Thlarau nan hmuh hlan lo chung nan kal lai lo ti. Zohhmanh u. Chim awk thawngṭha an nei maw? Nei. Khan awk tete an nei maw? Nei. Nain thlarau cohlan lo chung Jesuh nih a kalter maw? Kalter lo. Zei ruangah a biapi tuk ti ai a lang tuk cang. Thiang Thlarau lo in thawngṭha chimter lo. Thiang Thlarau lo in Pathian rian a ṭuanter lo. Thiang Thlarau lo in zeihmanh a tuahter lo. Hihi a biapi tukmi a si. Minung cheukhat zumtu Pathian fale Pathian rian ṭuantimi pawl zong hi hi an fiang lo. Pathian rian hi Pathian thlarau he ṭuan ding ah Pathian nih a rak tinhmi a si kha cheukhat an thei lo. A minung fimnak, a minung thiamnak, a minung nih cawn khawhmi le a minung sinak i rel khawh, cawng khawh, study tuah khawhmi bantuk phun in ka tuah khawh ve ti pungsan in khan Pathian thlarau tel loin Pathian rian an ṭuan caah sunparnak a lang lo. Nang zong atu in thei cang. Pathian rian hi Pathian thlarau in ṭuan dingah Pathian nih a rak tinhmi a si. Cucaah zungzal in zei na tuah zongah a fa a ngan zongah zei paoh te hika ram in na kir ṭhan hnu zongah hmailei Pathian rian na ṭuan tik zongah Pathian thlarau tel loin Pathian rian ka hlawhtling kho bal lai lo ti kha thei cang. Pathian thlarau thawng lawnglawng in Pathian nih a rian ṭuan dingah a kan kawh auhmi kan si. Hallelujah! Cucu na philh, cucu na hngalh lo, biapi ah na chiah lo ahcun na kal hlan deuhdeuh ah na ba deuhdeuh te lai. Na buai deuhdeuh te lai. Na thazaang a dih lai. Na nun a rocar te lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau thawng he a si ahcun na kal deuhdeuh ah na ṭhawng chinchin lai. Na ṭuan deuhdeuh ah sunparnak a lang chinchin te lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kum 33 chung Pathian rian ka ṭuannak ah hihi tati ka hmuhmi a si. Ba lo pinah ka lungtho chinchin. Hi nak hmanh i tam rian tampi pawl zong Bawipa caah Bawipa fialmi ṭuan ka duh chinchin. Bawipa nih a ka khinmi a ka pekmi vision a um. Hika ah cun chim awk ṭha lomi si. Ka thawngpang zong nan rak thei ve te ko lai hmailei ah. Alright, cucaah khin Pathian rian hi Pathian thlarau he ṭuanṭi ding ah Pathian nih a rak tinhmi a si caah thlarau tel loin thlarau co loin thlarau ṭhawnnak loin khoika hmanh kal hlah ngak peng a ti. Thiang Thlarau kan herh. CMC nih nan herh bikmi hi program ṭhaṭha si lo. CMC nih nan herhmi hi building ṭhaṭha number one si lo. CMC nih nan herh bikmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak si. Hallelujah! Zeidah kan herh? Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Na nunnak nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Na family nih Thlarau ṭhawnnak a herh. Na Khrihfabu nih Thlarau ṭhawnnak a herh. Cu Thlarau ṭhawnnak nan sin ah a tak in nan co tikah cun amah Jesuh chim ning bia ka van rel piak lai. Lamkaltu a ngan pakhat relnak pariat ah baihalmi zong nan kho men a hmuhmi nih van ka relpi ve hmanh. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlung tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Ti. Thiang Thlarau nan cung i a tlung tikah a tak in thlarau ṭhawnnak na co tikah cun ka tatti nan si lai a ti. Tunai ka chim bantukin tatti timi hi ruahnak theory chim kha a si lo. Tatti ti cu mah nih tonmi a si. Thlarau ngeih loin thlarau kong le thlarau sining hngalh khawh a si lo. Zeidah ka lawhter tiah cun caan caan ah hin kanmah US ram lei zong ah khin a um i cheukhat cu fale chimhhrin cawnpiak ningcang sianginn an kai. Tlangval pawl, nungak tete pawl maw an huam pah tikah an kai a ṭha tuk hmailei caah a ṭha. Nain nungak an si caah tlangval an si caah fa an nei rih lo. Fa an nei hlah kaw Khrihfabu nih siang a kaimi an si i an cawnnak kha ka theihthiam upat ka pek. Mi an kan hrawm ve, an kan cawnpiak ve. Ka lungthli tein ka zoh hna le atu ahcun fawi tein na chim rih lai fa na neih tikah na theih ve te ko lai. Ka lungchung te khan ah phuai pawl kha ka rak ti. Zeiruangah ti ahcun fa ngeih ciami nu le pa vialte nan theih lai. Fa ngeih a fawi lo zia. Chim hi cu a fawi. Zan ṭim ah fale it duh lo tahchun ah bawhte si lio hna maw thlakhat tang si lio ah hin ngek ngek a von ṭah von thawh hau a it duh lo le bang ah cu a nu maw a pa maw a hleh cia nangmah keimah ti kha si. Cu lio ah Laipa cheukhat hi cu maw thu thluahmah ai hngilh phui siaram mi zong an um ve cu. Nanmah salam maw USA Laipa ka ti bia si. Khai tikah zanang fa kha ilo ah hin nu le pa kan miku kan sim ve lo i thaizing ah rian ṭuan a hau. Inn rian rawl chum rian kal maw mitkut cim lo in von kal minung sinak kan ba kan lu a fak kan mit hna a kha lai holh mit kha an ti maw si kan mit zong a sen pah automatic bak si mitku cim lo lufak pah mitku cim lo cun raw ei ka thot zong si ti lo ka khan nikhat in ni hnih in ni thum ai pe cuahmah kha vialte kha sianginn in an chim bal na lo fa na nei tik lawng na thei lai a sianginn i cawnmi phuai pawl nih khan a cu bantuk tem in cuahmah lio ah nan fale cungah nan lungsau awk sin na kan timi hi a chim cu a fawi ko a tuartu caah fawi lo na pawng ṭhumi nungak tlangval vialte kha na nei tikah na theih ve te lai hoi ti ta fa ngei rih lomi pawl kha chim cu fawi tuk mah nih ngei lo ahcun theih har ngai cu pakhat pa cu tlangval lio ahcun a hei chim le kei cu nupi ka nei ahcun tam tak ka nei lai fa ngeih khawh cu ka nei lai a tlawm bik pali maw panga maw ka nei lai ka zoh le ole kan zoh te lai cu nupi a von ngeih fa pakhat a von neih i a fa kha a sawh tuk nak a ṭhing har tuk cu cu bak cun a fa kha kum thum hrawng si kaw capo biatak phun tein kan i naih tuk mi te si tiah ka nau tuhin na fa hi kum thum si cang kaw pahnih na ngei cu cang hi zeitin ah ka upa te pakhat man hi fawi hlah kaw pali nga cu chim hlah ti pahnih ngeih ding tu biatak te thla ka cam lio si ti fa ngeih bal ṭung loin fale chimhrin cawnpiak ning kong chim hi a fawi te ko nain ca in mi nih cawnpiak chom theihnak men i hoi chim ṭhanmi le mah bak nin fa ngeihmi experience ai dang to. Calo maw? A dang bak lawlaw si. Zeidah chim ka duh? Thlarau kong zongah kha bantuk in ka lawhter ngai. Thlarau ngeih loin thlarau kong chim khawh si. Nain a tak in thlarau a neimi, a tak in thlarau lam hruainak hnu ah a zulhmi, a tak in thlarau he a kal hlan ṭimi minung pawl kha an nun ah an pemh deuh ko. Cazohnak men in hngalh khawhmi thil tampi a um ve ko nain mah nih ton taktakmi lawng kha tetti a si. Cu tetti cu Bawipa nih a tak in a thlarau ṭhawnnak thawngin a kan pek. Mah caah thlarau loin khoika man nan kal lai lo, nan hngak lai a ti caah hihi thil fa si lo. Hihi option a si lo maw duhthim a si lo hrimhrim ding tlolh nga bak lomi tuah tuah ti nak hman in cun a tak in ngeih bak ding co bak ding a si si ahcun hi tluk lawmmam in Jesuh nih a caak hna i a cah hna i a langhtermi hi Thiang Thlarau hi zei rian dah a ṭuan ahodah a si timi na theih ciami zong a um ko lai nain tuchun ah tlawmpal in ka van chap piak lai. Thiang Thlarau rianṭuannak hi phun tampi a um i Thiang Thlarau sining pawl cu chungin caan kan ngeimi za kan zoh ṭi lai. Hodah Thiang Thlarau si ti zong a ngah silole Thlarau sining ti zong in a ngah silole Thlarau rianṭuannak hna ti zong in na duhning pawl na tlangtar khenh ko. Thiang Thlarau kong kha kan cawn ṭi lai ding mi si caah maw? Sile Jesuh nih a rak chim ciami Thiang Thlarau kong kan rel hmasa lai. Jesuh van a kai hlan ah an thah hlan i Jesuh nih a rak chimmi Johan ngan lei nga relnak 26 ah ka pa nih a ra ka pa min ka pa sin in a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Ka pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha an chimh hna lai a ti. Ka pa sinin bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Hmunkhat ah Johan 16 ah chimmi cu ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah cun ti ka kal lo ahcun amah kha a ra kho lai lo a ti. Minung ruahnak i cu zia Jesuh nangmah he umṭi pei ṭha cu ei le din vialte zong ṭau in kan lak piak pinah zeizong vialte na kan cawnpiak cuahmah mi si caah nangmah he um a ṭha mi hi tluk a ṭha mi a nuam mi zei ruangah maw biatak kan chim hna na ti i ka kal hi a ṭha deuh na ti duhnak ti kha minung le ka pe ruah sual fawi te nain biatak kan chimh hna bia ngai kan chim hna a ti caah a bia a bia lak ning hrimhrim ah a biapi tuk tinak si ka kal hi a ṭha deuh a ti zei ruangah tiah cun ka pa sinin ka rong thlah lai dingmi a biakamnak ti cuka ah atu kan relmi chungah tlawmpal in khalar phun dang zong khan ka vun ṭial oi ka cun khalar lang ti lo ka pa sinin a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau a ti zei phuangtu thlarau biatak phuangtu thlarau cucaah thiang thlarau a sining thiang thlarau hodah a si timi a sining a rianṭuannak theihthiam fawinak dingah ka vun ṭhen piak lai. Thiang Thlarau cu hodah a si ti ahcun number one, Thiang Thlarau cu biatak phuangtu thlarau a si. Amah Jesuh bak nih a langhtermi a chimmi maw bawmtu biatak phuangtu thlarau a ti caah Thiang Thlarau cu number one biatak phuangtu a si. Cun ka Pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha an chimh hna lai a ti. Aho kong chim lai a ti? Keimah cu hodah si? Jesuh kong. Cucaah Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih kong thawngṭha a chimtu a si. Thiang Thlarau nih Jesuh kong thawngṭha a chim ti zong a ngah. Thiang Thlarau cu Jesuh kong chimtu a si ti zong in a ngah ṭhiamṭhiam. Nangmah nai ziak ning le a hmaan deuh tiah na ruahmi kha ṭial ko. A biapit cu Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih kong a chimtu a si. Sia cu mi pahnih ah khin von ruat ta lo tawi tein. Thiang Thlarau cu biatak phuangtu si ma? Cucaah Thiang Thlarau nih lih chim lai maw? A hmaanmi le a tak a simi Pathian bia lawnglawng kha a chim. Cun Thiang Thlarau nih Jesuh kong a chim. Jesuh nih kan caah a kan tuahpiak vial cangmi nangmah nih zeihmanh tuah chap a hau ti lomi khamhnak na sual leiba hell tlak dingmi sual biaceih a in hnga dingmi kan si nain cu kan sual leiba cu Jesuh nih a kan champiak cang. Tahchunhnak ah Korea nan rak ah hin vanlawng leiba nan nei maw? Na rak tan lio ah. Cheukhat nan nei men lai rua. Anu nan cham tham sama. Vanlawng leiba, inn a cawngmi nih inn leiba ti bantuk maw? Hika hi cu le sa um nan tim lo caah nan caw lem lo. Aw Kawlram hna, Halkha hna maw nan mah le khua cio ah maw Rangoon hna maw inn hna nan caw leiba. Leiba timi cu cham ṭhan phung a si. Cu na leiba cu keimah nih na aiawh in kan in dawt caah nangmah nain ka rum deuh caah kan champiak hei ti ko seh. Cu kan champiak ahcun nangmah nih cham a hau ti lai lo. Na batnak sin ah khan kan van pekpiak. Sihmanhsehlaw cu kan na batmi kan pekpiakmi kha chimtu a um lo ahcun leikabari tiah nai ruah peng ko lai. Leikabari ti nai ruah lai le cham a hau ti kha nai ruah lai. Nain ka cham cang hnu keiman kan cham piak cang hnu ahcun na aiawh in cham a herh ti lo. Ka chim duhmi cu na leiba vialte kan in cham piakmi kong kha chimtu um a herh. Sama? Keimah nin maw silole an battu na batmi sorry na batmi hna nin maw phone in maw cakuat in maw ca in maw e kha na vanlawng leiba kan champiak cang mu na inn man leiba kan champiak cang mu tiin chimtu um a herh chimtu um lo ahcun theih si lo cu Jesuh nih kha bantukin kan sual leiba a kan champiak cang. Hallelujah! Na hngalh lo lio ah an in champiak cang. Na hrin hlan in an in champiak cang. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan pong mi aya pa van chim ta na sual leiba vialte cham cia si van ti. Na sual leiba vialte cham cia si. Hallelujah! Mah ruangah i phuhrun ding na si lo. Lih a phunphun a ummi lakah Satan hmangmi lih ah pakhat ka van chuahpi lai. Nidang tu ah makha list kan pek te ko lai. Satan nih chimmi kan zumhmi lih a hmaan lomi maw? Sualnak kan tuah tikah ah kei cu a sualmi ka si i Bawipa nih a ka ngaihthiam hnga maw ti ruahnak hi lih a si. Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak zeihmanh a um lo. Hallelujah! Mah le mah a kan phuhrungter cu. Cuticun Pathian lei ah biatak in kar hlan nai tim tikah na rak tuah balmi aw na tuah cuahmahmi na sualnak nih khan nangmah nu tham cu cu bantuk pe na um lengmang i mi hmai ah worship na hei hruai ti bantuk ruahnak kha a ra ko. Nangmah pa tham cu ti bantuk maw, ai kei cu a ka tling lo ti bantuk hi na ruahnak ah khin na tuahmi sualnak pi kha a rak ra ṭhan lengmang tikah biatak nai tim zong ah khin biatak khawh lo dingin na hlei lai lo, na ṭha fawn lo timi kha khakha lih bak si. Pathian nih an cohlan lai lo ti bantuk ruahnak phun. Cucaah cheukhat cu khai ruahnak hmaan lomi lih kha ai zumh sual caah mathu bu an ti le mathu zatkhin an timi maw, ka hlei lai lo i kai patak zongah zeiman ve lo lo tiin cutin cun i biatak lo pin ah a pah chih lawlaw sualnak kha khakha lih bak si. Cu pinah nang nih midang sualnak na hmuh tik zongah ani tham cu cutin khatin ummi pei si cu tiin an nun hlun an rak tuah balmi sualnak kha cinken riangmang in zeitluk in thil ṭha a tuah zongah na hmuh piak lomi zong hi an thlen khawhmi na si ve. Mah caah biatak kan chim lai. Zei bantuk minung na rak si bal zongah, zei bantuk palhnak sualnak na rak tuah bal zongah, yes, kan dihlak in misual kan si caah a dingmi hohmanh kan um lo, chuahka in sualnak ngei ciami kan si caah misual fa nih sualnak kan tuahmi cu khuaruahhar ding a si lo. Nain khuaruahhar simi cu khai na sualnak kha an ngaihthiammi kha khuaruahhar si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah ngaihthiam cangmi na si cang caah i phuhrung ti hlah tiah ka khat te man chim ta na pawng ṭhumi ngaihthiam ciami na si, i phuhrung bak hlah. Ral ṭha tein Pathian sinah kan kal hna lai. Hallelujah! Zeihmanh in don tin hna hlah seh. Minung tampi hi hmailei an kal hlan khawh lonak le an nun an i thlen khawh lonak a ruang pakhat simi cu a lungput khi hnulei kong ah a tang peng. A liam ciami kong ah khin a um peng. A liam cia ka ti tikah kan nungzar zong ai tel, miza zong ai tel. Zoh peng u law, kan pum tu cu atu timi present maw, pisopan atu timi caan ah kan pum cu a um nain kan ruahnak le kan lungthin cu hnulei ah a um peng. Kan biachim le kan i ruahmi pawl zong hnulei kong deuh hi a tam deuh lai. Hmailei a focus mi kan tlawm. Hnulei na tuanbia nih hin na nunnak an tlaih peng. A ngandam lomi lungput si kha kha. Hnulei tuanbia hiti ka chim lai i zeitluk in nai nuam lo zongah, hnulei kong zeitluk in na chim ṭhan len zongah, a liam ciami hnulei nih hin zeitik hmanh ah na kir kho ti lai lo. Mizan kan nung zarh, kan nung thla, nikum chim ṭhan lengmang zongah na thlen kho ti lai lo. Cucaah na lungthin na ruahnak hi hnulei ah a liam ciami caan chung i a rak cangmi na rak tuahmi ah tang peng ti hlah. Hnulei kong nakin hmailei kong deuh kha focus dingin ruahnak cheuh kan duh hna. Cucu Pathian bia a si. Hnulei kong kha ruah lengmang ti hlah ti. Ka tuah lai dingmi tu kha tuchan holh ka chim ahcun i ngaih deuh law, yin khong deuh ko law, Cu kan pek chap lai dingmi hmailei kong tu kha i ruahchan deuh ko ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mah caah nizan tiang in zei bantuk na rak si timi nakin atu in thawk in zanlei thaizing hmailei tu kha a biapi deuhmi si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tissue ka herh, sorry. Cucaah unau hnulei kong in na tuah khawhmi thil pathum lawng a um. Number one, a liam ciami caan chungah thil ṭha na hmuh, thluachuah na co, mi nih an bawmh ti bantuk a ṭhami lei a si ahcun thangṭhat awk le lawmh bia chim awk a si ahcun yes, lawmh bia na chim lai, na thangṭhat lai. Na tuah khawhmi thangṭhatnak pakhatnak. Cun pahnihnak hnulei kong he pehtlai na tuah khawhmi cu na palh na sual ti na theih ahcun nai ngaihchih khawh. Hnulei kong na rak tonmi na rak tuahmi chungin a pahnihnak na tuah khawhmi cu i ngaihchihnak a si. Cun donghnak bik pathumnak cu khai na tuahmi le na tonmi le na ṭhatlonak le na sualnak chungin cawnnak nai lak khawh. Hnulei kong in maw? Cawnnak nai lak khawh. Cu hnu cun kaltak cang ko. Thangṭhat dingmi thangṭhat, thangṭhatnak, i ngaihchihnak, cawnnak i lak law hnulei kong cu cinken riangmang in chimh ṭhan lengmang ti hlah. Nu le va kar zongah Khrihfabu zongah hau cio paoh hnulei kong chim tukmi, hnulei kong lawngte ruah pengmi, hnulei kong lawngte a cinkenmi hi zeitik hmanh ah a ngandammi chungkhar an chuak bal lai lo. An ṭhanchoter bal lai lo. Na hnulei nakin na hmailei biapi deuh. Hnulei tuanbia zoh ding si ahcun miṭha hohmanh kan um lo. Lamkaltu Paul pakhat ka van char lai. A tuanbia kan zoh ah hin Jesuh he a ton hlan ah Khrihfabu a hrawhmi pa, zumtu pawl a tlaih i lainawn mithattu pa bak si. Sual man ah khin kanmah naman a zual deuh minung tahfung ah. Mah ca amah le amah ai chimmi cu a sual bik a si, a sual bik a si ai ti ai thei bak ve ko. Nain Pathian nih vel a ngeih caah tihin ka dirhmun ka sining a si ti. Pathian zaangfahnak le velngeihnak thawngin khamtu Jesuh Khrih kha ka hngalh khawhmi a si. Cu a velngeihnak cu a lak in ka siter bel ka siter ve lai lo a ti. Hnulei kong zoh ahcun Paul hi hmantlak minung si lo. Nain hnulei kong zoh in Pathian nih a kan auh lo. Na hnulei kong nakin na hmailei kong zoh in khan Pathian nih lam an hruaimi cu a si. Na sining taktak hi na hnulei tuanbia a si lo. Ahodah na si te lai, na goal-tung taktak cu na hmailei kha a si. Cucaah tuzan tuchun i ṭhumi vialte atu nihin i na dirhmun le na sining hi Bawipa nih an duhpiakmi nunning a donghnak na sining taktak a si rih lo. Lamcan cio lawng ah na phah ti caah na hmailei tu kha focus deuh u law Bawipa nih an duhpiakmi nun na phan khawhnak ding ca tu ah i biatak chinchin i ralṭha tein le i phuhrung loin Jesuh thawngin na hmuhmi khamnak a velngeihnak Pathian he remnak na hmuhnak cu i lawmh law Bawipa duhning in hmailei ah kal ve cang hna u sih. Rom ngan Rom ka ti Hebrew chungah ma cu bia cu a chimmi a um. Hebrew ngan paruk relnak pakhat in relnak pathum kar ah kha vialte kha nu lei vialte kha chia tak u sih law hmailei ah kan fuh deuh hna lai i Bawipa ai lawm ahcun a ti kan kal kho ko lai a ti. Hebrew ngan paruk relnak pakhat in pathum kar cun Philippi ngan pathum relnak 12 in relnak 15 kar zongah Paul nih a chimmi cu ka tuahmi thil pakhat cu a ti hnulei thil vialte philh i hmailei panh kai zuam a ti. Laimi kan ṭhancho lonak le tunai ka chim he pehtlai mi hnulei kong ah pehtlai in maw kan palhnak te pahnih cu hitihin a si. Hnulei ah a liam ciami caan chung i ṭhatlonak, sualnak, hlawhtlin lonak pawl kan cinken kha kha phun khat. Khakha cu negative lei a si. Cun positive bantukin ka van chim ahcun cheukhat cu a liam ciami caan chungah an rak hlawhtling balmi thilte pawl kha cucu an chim lengmang i tahchunhnak Ai thonghnih panga lio ah cun maw crusade ka rak tuah i minung cu zat an rak i thleng i cu bantukin Bawipa nih sunparnak a langhter. Okay ti ka ngai. Alright ka pa. Ka pa ka ti lai ma ka u ka van ti lai keimah nakin tlawmpal um pa caah. Alright thonghnih panga le kong na chim i atu thonghnih kum 25 si cang. What about now? Atu hi teh. Cheukhat cu a liam ciami caan chung i an rak hlawhtlinmi ah an lung a tling. Mah caah an ṭhancho chap ti lo. A hlei in kan Lai miphun lakah Bible siang kaimi phuai pawl an zual. Ka nek in ka chimmi si lo, nanmah theng ka ti duhnak zong si lo, zapi ka ti bia. Zeiruangah kan cawng cang, kan theih pah cang, ti pungsan in khan degree kan ngah cang, kan lim cang ti bantuk in an i ruah. An i ruah i cheukhat cu anmah tein cawnchap an i tim ti lo. An i tim ti lo. Siangkaimi vialte nan theih ko. Nang zong na si ko lai. Sianginn awnnak ding ca assignment an pekmi homework pawl grade hmuhnak ca men ah khan ai zuam. Camibuai a dih degree a ngah na dih ve ko. Tang lem ti lo. Kan ek in pholon ka chim mi si lo. Kan Laipa le PhD tampi ka challenge ngam. An cawn ciami 80% an philh cang. Biatak te si. An philh pa ngawt dih. Kei zong siang ka rak kai ve. Ka rak kai lio i ka cawnmi subject vialte ka cinken hlei lo. Ka rak kai lio ah ka ṭial lio mi pawl cu le camibuai awnnak ca le grade peknak ding ca cun an kan fialmi professor pawl kan tuah dingmi kan tuah ve ko cu. Nan atu ah tampi ka cinken ti le ka philh ve cang ko. Ka point cu ka cawng i degree ka ngah cang i sian ka lim cang i ka theih ve cang ti bantuk men i hnulei i tlamtling ciami ah ngawl ding kan si lo. A liam ciami chungah zeitluk in na rak hlawhtlin zongah a dih cang. Mah caah Bible chungah ka tuahmi cu hi a si ti. Dule thil vialte philh i hmailei tu banh kai zuam ti. Mah ruangah kei zong ka focus mi hi ka hnu lei ah kan nung thla ah kan nung kum ah zei bantuk in Pathian in a ka hmang zongah amen ka ti kai lawm Bawipa ka thangṭhat. Nain ka focus mi khan nikum kong si lo. Tahchunhnak ah nan sin ka ra hlan ah Australia caan ka hmang. Australia khuaruahhar in Bawipa nih a ka umpi. Minung tam tak an i thleng, an i cim lo, pehzom man an duh. Ka hlawhtling bak ko. Aman Bawipa ah kai lawm, Bawipa ka thangṭhat. Nain atu zarh ka caah a biapi mi hi kan nung zarh i Australia kong si lo. Hika CMC chungah zeitluk in Bawipa sunparnak a lang i hi vial ka unau hna thlarau lei ah a thar an ka hlan khawh lai timi ka hmailei tu kha ka focus. Kan dihlak in kan si awk a si. Cucaah a liam ciami caan chungah na rak hlawhtling pek ah na hlawhtling lo pek ah na ṭhat zongah na sual zongah na lungthin cu a ṭeih timi hnulei caan ah um hlah seh. Hmailei ah um cang hna usih. Hallelujah! CMC nan tuanbia zei bantuk a si bal zongah na konglam zei bantuk si zongah cawnnak tuah i lak i chir ding le ngaihchih ding i ngaihchih lom ding si le thangṭhat ko nain hmailei timi tu kha focus na lai i kan kal hlan si ahcun teinak goal kan phan ve ko lai. Hallelujah! Kan pong ṭhumi cio kha von chim usih. Hnulei nakin hmailei biapi deuh von ti ta. Hnulei nakin hmailei a biapi deuh. Cucaah hnulei ah a biapimi cu Jesuh nih a kan tuahpiak cangmi tu kha Bawipa thawngin kan hmuhmi thluachuahnak cucu Thiang Thlarau nih a chim. Mah caah Thiang Thlarau nih a kan tuahpiak cangmi philh awk a ṭha bak lomi khamnak thawngṭha Jesuh kong thawngṭha kha a chim. Siahcun Thiang Thlarau nih keimah kong a chimh lai a ti caah Thiang Thlarau cu van i a rak ṭum hei ngai u kei cu Thiang Thlarau ka si tiah aw bantuk mi a kan chimmi si lo maw? Thiang Thlarau nih Jesuh kong a chimh tikah minung hmang in minung chung in a chim. Si lo maw? Siahcun biatak a chim tik zongah biatak a phuang tik zongah minung hmang in minung chung in biatak a kan cawnpiak. Sile thawngṭha chim cioccio, Jesuh kong chimh cioccio ah Thlarau thawng in a chimmi an um lai. Thlarau tel bak loin Jesuh kong chim khawh si ko ko. Vawlei cung an tampi biaknak dang hoi zo hmanh Muslim pawl zong hi bia elnak ah debate an tuah i Jesuh kong chim ve ko cu te. Kawlram zong ah khan Buddha phungji pawl cheukhat maw bia elnak ah khan debate an tuah i Jesuh hmaan lonak kong an chim ve te ko cu an chim ve ko cu te. Jesuh kong hi thlarau tal lo zong ah chim khawh a si. Le anmah bantuk pawl cu chiah phawt dih ko si. Kanmah Khrihfa kanmah Laimi chungah thawng na chim vialte nih Jesuh kong an chim dih ko. An si dih ka ti duhnak si lo. Nain cu chungin thlarau tel loin Jesuh kong chimmi phuai zong an um kho men. Thlarau thawng in chimmi zong an um kho men. An um hrimhrim. Siacun aho chimmi khi dah a ṭha deuh lai? Thlarau thawng in chimmi maw silole thlarau tel loin chimmi dah? A phi cu ai fiang ko cu. Thlarau thawng in a chimmi kha Pathian nih thluachuah a pe. Satan zong nih Pathian bia a char i Jesuh a tukforh ko. Mi kip nih Pathian bia chim khawh dih. Mi kip nih Bible rel khawh dih. Mi kip nih Jesuh kong chim khawh a si. Nain Pathian nih thluachuah a pekmi cu Thiang Thlarau nih a chimmi lawng kha thluachuah a pek. Thiang Thlarau nih a chimmi kha biatak a si. Hallelujah! Thiang Thlarau nih a bia lawnglawng a chim. Hi Bible hi Buddha pa zong nih rel kho ko dah Hindu pa bawn nih rel i chim kho ko cu. Nain kha kha Pathian nih chimmi si lo. Satan zong nih hin a chim bak ve ko Pathian bia hi. Nain Pathian nih ṭau in a lak lo. Cucaah Thiang Thlarau lawnglawng nih biatak a chim i Thiang Thlarau lawnglawng nih hin Jesuh kong thawngṭha a chim i cu a chimmi kha Pathian nih thluachuahnak a pe. Mah caah taksa in a nungmi le thlarau in a nungmi taksa in a nungmi cu Bawipa an lawmhter kho lo. Taksa in kan ṭuan ahcun Pathian lungton lo ti tikah keimah nin ka ṭuan si loin ka chung i Thiang Thlarau nih a ṭuanmi kha Bawipa nih a cohlanmi a si. Minung zonak ahcun pate nih a tuah ti a lo ko. Nain keimah ka si lo. Ka chung i thlarau a si. Keimah lawng si lo nan dihlak in a si ve te ko lai. Na nunnak kha na taksa pumpi kha lenglei phaw bantuk ah Pathian thlarau nih hmang a duh. Pathian thlarau nih a hmang lai i na chung ihsin rian a ṭuan te lai. Minung zonak ahcun amah nih tuah ti a lo ko. Nain behind the scene ka ti lai cu. Hnu le in na chung in rian ṭuantu taktak cu amah Pathian kha a si. Mah thlarau mun ma pek zia thiam a biapi tuk ko. Thlarau nawl pek thiam, thlarau mun ma pek thiam a biapi tuk. Pathian nih an hmang ahcun khuaruahhar bak in ahohmanh in thlauh khawh lo ding an si te lai. Bible chungah Jesuh kha Jerusalem a lut lio ah la a citmi kha nan theih ko lai. Cuticun Jerusalem a lut i la a cit tikah mipi hna nih puan an phah piak, olive hnah an phah piak, sunglawi takin an thangṭhat, upat an pek, Hosanna, Hosanna tiah an au i cuticun an welcome kan ti lai cu. Cu lio ah von ruat hmanh law puan an phah piakmi olive hna an phah piakmi hi Jesuh ca maw an phah piak saram ca maw an phah piak? Ho ca? Jesuh ca. Nan a laptu taktak hi Jesuh nih maw a lap saram nih? Zeihmanh a si lomi saram hmanh kha Jesuh nih a von cit tikah cun ni ṭhain ka kawl hon in maw khi saram umnak hmun tein Jesuh nih ka cit lai ka hmang lai va lak a ti tikah Jesuh nih a von cit tikah mipi vialte nih kut benghnak he conglawmhnak he thangṭhatnak he sunglawi takin an upat pekmi ah a saram zong a tel chih maw? Tel chih maw? A saram man kha cu tluk in ai hrawm khawh ahcun nang le kei le bang in cu chim awk zeihmanh um ti lo. Hallelujah! Kan pawng ṭhumi kha von ṭhang tuah Jesuh nih hmang an duh tuk von ti ta. Hallelujah! Aho nih dah kan hmang duh? Jesuh nih an hmang ahcun aho hmanh in an dawn kho lai lo. Nihin ah hin upatnak ka comi le nihin ah hin thluachuahnak ka comi vialte keimah ka si lo ka chung i Jesuh a si. Jesuh Khrih kha upat an pek. Jesuh Khrih kha an thangṭhat. Jesuh Khrih kha an conglawmh. Jesuh Khrih kha an dawt. tikah ka chungah cu ka Bawi Jesuh cu a nung tikah cun kei zong kai tel chih ve. Keimah a ka cawisanmi si lo Pathian nih ka chung i a fapa Jesuh kha a cawisanmi a si. Nanmah zong nan dihlak in Bawipa nih cu bantukin Thiang Thlarau nih na nunnak chungin rian ṭuan a duh. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Khai nun sinak ding caah a pathumnak Thiang Thlarau sining cu ka pa sin i rami bawmtu a ti. Cucaah Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Pathumnak Thlarau sining Thiang Thlarau hodah a si timi kan cawn cuahmah lio a si caah Thiang Thlarau cu hodah a si? Bawmtu a si. Sile kan ruat ṭi hnga dingmi cu ahodah a bawmh? Zei bantuk minung dah a bawmh? Zei bantuk thil ah dah a bawmh timi pawl van ruat ṭi ta hna usih. Thiang Thlarau nih mi vialte a bawmh khawh maw? Thangnawn tein palh ti um lo, hmaan ti zong si lem lo na ruahnak. Thiang Thlarau nih mi vialte a bawmh khawh maw? Zeizong vialte a bawmh khawh maw? Sile zei bantuk minung dah Thiang Thlarau nih a bawmh lai? Amah cohlanmi, amah sawmmi, na ruahnak ka van chim cuahmah ko. Amah zummi, Jesuh zummi, a cohlanmi, okay. Jesuh thlarau neimi, okay, idea na van neihnak caah Jesuh ka nei, ka cohlan fawn, business tuah ka duh. Ko seh zei business sipuai maw? Oh Bawipa, ka sipuai ka business hi ka rumtir lo, million ah ka cangtir ko tiah thla ka cam. A ka bawm lai ma? Jesuh min in amen ka ti. Bawm lai ma? Bawm lai lo ma? Let ding har ngai a ti. Ke tawi zong chim ahcun Thiang Thlarau nih hodah a bawmh ti ahcun nangmah na minung duhmi paoh tuah nai timi tlamtling ding a bawmh si lo. Pathian duhning in nun aa tinhmi kha a bawmh. Kanmah kan duhning paoh si lo maw? Pathian duhning in nun ai tinhmi kha a bawmh. Cucaah Thiang Thlarau nih a hmaan mi kip a bawmh khawh ko e. Zeizong vialte a tuah khotu a ṭhawng cemmi Pathian a si caah a kan bawmh khawh ko, thluachuah a kan pek khawh ko nain mi kip a bawmh lo, zeizong vialte a tuah lo. Pathian duhning in Pathian tinhmi tuah ai timmi, nun ai tinhmi, zulh ai timmi lawnglawng kha a bawmh. Cupinah amah a bochanmi ka ti lai cu amah bawmh a halmi kha a bawmh fawn. Cheukhat cu zei ruangah dah thlarau nih bawmh awk a ṭha lo ti ahcun number one Pathian sinah bawmh an hal lo. Phundang cun thla hrim an cam lo. An hal bak lo. Hal u law halmi cu pek nan si lai a ti. Fiang tein Luka chungah chimmi cu na fale nih nga sorry ar arti an hal ah tlang ngai kuang nan pek lai maw ti. Sa an hal ah rul an pek lai maw ti. Nan nih vawlei cung miṭhalo pale hmanh in nan fale ca i thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung khua i ummi ka pa nih cun Thiang Thlarau a halmi kha zeitluk in dah a pek chinchin lai ti. Cucaah hal u law halmi cu pek na si lai ti. Zeidah hal u a ti? Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmhnak hal ding ah khan a kan cawnpiak. Nain ti cheukhat cu nan hmuh lo a ruang cu thla nan cam lo caah a si ti. Jeim ngan pali ah thla nan cam lo caah nan hmuh lo. Cun nan cam tik zong ah nan hal tik zong ah nanmah pumsa nuamnak ca men i nan i tinhmi a si caah an pek kho lo a ti. Cucaah Johan kuat khan a ngan panga relnak 13 ah hin a chimmi cu amah duhning in kan hal ahcun a kan halmi paoh kan pek lai ti. Hallelujah. Mah ruangah hiti kan chim lai. Na halmi a konglam nain na hal hnawhchanmi a ruang kha a biapi. Ka nawl ṭhan lai. Na halmi a konglam nain Zei caah dah na hal timi na lungput kha a biapi. Dam kan duh, tangka ka duh, tahchunhnak pahnih te. Bawipa damnak ka pek ko. Bawipa tangka ka pek ko. Ho cio paoh hal khawh a si. Okay. Bawipa nih damnak an in pek. Na dam hoi te ko seh. Cu na nunnak damnak cu aho ca na hmang ṭhan lai. Bawipa nih tangka an pek. Na herh bakmi million bak in an pek. Aho ca na hmang ṭhan lai. Khan hi a rak dang to. Kei zong tangka awlokchong bak in ka um lio caan ah Pathian ka hal. Bawipa US dollar thonghra thonghra ti ca ka ta lo nan ka herhmi cu thongkul hrawng a si. Ka neimi tlawmpal um kai za lo. Bawipa ka pek ko. Tangka ka herh ka ti. Ka hal bak ko Pathian sinah. Zei ruangah keimah ca si lo. A hmasa bik Malaysia conference ka tuahnak ding caah thongkul leng lo ka dih ve. Hotel hlannak man, hall hlannak man pawl, bus pali nga, pali nga lawng si lo sangkip dong kan chiah piakmi kha vialte hmangnak ding caah tangka ka neimi kha ai za lo. Cucaah Bawipa ka pek ko ka ti. Ka hal. Cuticun conference tuah ding kha thlakhat hnu thlakhat a rak i naih cuahmah pumpak in tuahmi si kanmah TGM nih tuahmi si lo maw TGM kan tuah lio zong cu ṭhiamṭhiam kan ngei bak lo nihin ni tiang kan TGM ministry hi tangka ngei in kan tuahmi pakhat hmanh um lo zumnak kan kal ko kan ngei bak lo nain kan ral ṭha tuk kan tuah phawt kan timh phawt amah te tum chom te ko la kan ti le atu hi kum khat chungah voi nga voi ruk cang lai conference kan tuah man cang tukum le nikum kar ah maw khuaruahhar bak si Malaysia lio kan tuah le bang cu Malay tangka in tingkhat ling lo kan dih tam law law kan dih ko ngeih cia si lo nain amah te a rak chuak ṭhan ko so keimah kong lio chim ka duh si cuticun ka herh bak ve ka ti Pathian sinah ka hal A nupi Lainu a vapa Taluk, Kawl Taluk kan ti lai cu. Sushi ṭuanmi hna Bawipa nih pek duh cang ahcun ti a mak tuk. Anmah bu ah ka kalmi si lo. Laimi bu ah ka va kal. Ka thawngpang an theih. A donghnak zarhpi zan ah cuticun upa hna nih an kan leng i pastor te inn ah a dih ah hotel ah tlung ding ka si. Inn hmai ah an ngak peng. Pumdi pakua cheu in zanṭim pakhat tiang an ṭin lo. Phone cu ka chawnh. Siapa na ṭin tikah kan chim te mu a kan ti. Kei ka ruahnak cu hotel ah an ra ṭhu rua lai ti ka ruah. A rak si lo. Pastor inn hmai ah motor chung te an nuva tein pakua cheu in 12 cheu tiang an ngak peng. Ka von chuak cu an hmai ka khap lo ngai. Aw thlacam piak an duh salai tiah ka ruah. Okay, hotel ah kal usih ka ti an nuva tein. Ka hotel le an inn hi minute 45 ai hlatnak si. Thaizing zing pali ah rianṭuan thawh ding a si. Zan pakhat a si cang. Cu tluk zan tlai ah hi tluk tiah a kan hngak rimi hi pakhat khat emergency salo le harnak ti bantuk maw ka ruah. A von kan chimmi cu siapa thawngṭha na chim i na von telhmi te ah Malaysia conference tuah nai tim. Thlaici tuh a duhmi paohpaoh tuh khawh si timi te kan tlaih mat na ti. Cucaah cu conference caah kannih nuva nih US dollar thonghra tel kan duh ve ti. Wow ka ti. A caan man bak ah Bawipa nih Bawipa nih pek duh cang ah fawi te ko. Thonghra bak an hlut. Sim duhmi cu tangka ka hal bal ko Pathian sinah. Nain cu tangka cu keimah pumpak ca si lo. Bawipa sunparnak caah le midang ṭhatnak caah i ka halmi a si. Cucaah hin tunai kan chimh. A zeidah na hal timi nakin zei ruangah dah na hal timi a biapi. Na halmi konglam nakin na hal hnawhchanmi na lungput a biapi. Na lungput a hmaan ahcun na halmi a hmaan lo zongah an pek ṭhiamṭhiam lai. Takte ka von proof ta lai. Na halmi a hmaan ahcun na lungput ka ti duhnak maw? Na lungput a hmaan, Bawipa na bochan i na lungthin a dik ahcun na halmi konglam a hmaan lo zongah an pek khawh. Bible i ummi tampi lak i pakhat Joshua. Joshua nih ral a do i ni a tlak tikah cun ral a tei lai lo tiah a thei. Cu tikah Joshua nih thla a cam. Joshua thlacamnak nan thei ko cu. Zeidah a dirter? A dir maw? A man maw? Tu tiang ah nan pem rih rih lo. Hi tluk a cong cuahmah men nan si lai. Siang kai bal lo maw ti na hau lai. Ka point cu ni maw a kal vawlei. Hihi ni, hihi vawlei. Hodah kal, zeidah kal? A kalmi cu vawlei. Ni kha a dir ciami pi si. Vawlei kha hel khat a hel ah ni khat. Vawlei nih nika hel khat hel ah kum khat. Ni cu a dir cia. A kalmi kha a he, a her, a hel. Zeitin? A her, ai mer. Okay, ai mer hman deuh ah. Ai mermi kha vawlei, a kalmi kha vawlei, right? Joshua nih a halmi cu a dir ciami pi ni kha dir dingah a hal. A thlacam hmaan ma? A sullam ning in ruat ahcun a palh. Nain zeidah a herh timi Pathian nih a theih. A halmi a palh nain a herhmi Pathian nih a pek ko. Zeiruangah a lungput pe a hmaan cu ni kha a dirpiakmi si lo Pathian nih a dirpiakmi cu vawlei kha a si. Cucaah tunai kan chimh na lungput a hmaan a dik ahcun na halmi a palh zongah Pathian nih an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Zeiruangah minung kan sinak kan tlamtling lo, kan ruat khawh lomi thil tampi um. Palh khawhmi thil tampi um ko minung hi Pathian cu chim hlah. Kanmah minung le minung hmanh in kan i theihthiammi tampi um. Pakhat ka van point out ṭhan tuah lai. Minung le minung zong kan i theihthiam khawhmi te pawl. Lai holh ah na dam lo tikah na paw a fak i Lairam ah hei ti ko seh maw Laimi le Laimi kar ah sizuarnak dawr ah na va kal. Sungsung nu kha dawr a rak hngak. Na paw a fak caah sungsung nu sinah zei si dah na hal lai? Zeitin na hal lai? Sungsung nu pawfah si na nei maw? Sama? A sullam ṭha te ruat. Na paw a fak lomi pi kha pawfah duh ah si a halmi sullam a si. Grammar ning in kan ruat ahcun maw nain sungsung nu nih an pekmi cu pawfah tirtu si maw an pek pawfah damtertu si zeidah na hal ti an theihthiam ko eh minung le minung man kha kan i theihthiam ahcun Pathian le bang hi cu maw na chim lo zongah na chim hlan in na hermi vialte an theihpiak cia hallelujah mah ca cheukhat hi cheukhat biachim cawnpiaktu pawl hi ti kherkher kan ti lai cu biafang kherkher cut in khat an timi pawl hi ka zo ah ka thling za ngai cu va si ko seh anmah kong chim kai tim lo le mah caah khan Pathian nih an zohmi na lungthin na chunglei na lungput a hmaan ahcun amah duh ning in na hal ahcun na halmi paohpaoh Bawipa nih an in pek hallelujah cu bantuk minung bawmh ding ah khin Pathian nih timhcia tein a hngak cun aiawh thlacamnak kong ah van chim hmanh lai mizan tiang ahcun tu thimnak kan pek kanmah nih kan duh lo ahcun Bawipa nih hramhram kan tuah piak lo ti voi tampi ka chim atu cu aiawh thlacam caah na van fian ding i Na pa kha zu a duh tuk. Tahchuan ah maw? Na vapa kha ai thleng lo. Hei ti ko seh. Amah nih cun thlen a duh bak lo. A zu kha kaltak a siang bak lo. Aman nain nang nih cun a ai awh in thla na campiak cang. Pathian ka pa thlenpiak ko. A zu tei khawhnak nga lakpiak ko. Thla na cam lengmang te ko seh. Na pa nih cun zu kaltak a siang bak lo. A zu hrai te kha a tlaih peng. Amah nih cun a duh bak lo i mizan i kan cawnpiak ning in cun na duh na lo bupi in hramhram in an in chuh lai lo kan ti. An in chuh a si ahcun sualnak si cang kha kha. By force si cang. Kha bantuk lam in a tuan lai lo kan timi a hmaan nan khat te lei ah hi pa nih a zu kaltak a sian lo nain a fanu te nih thla a campiak lengmang caah hi pa nih a tlaih tukmi zu kha Pathian nih a lakpiak i luatnak a pek ah ahohmanh in sual phawt khawh si ti lo. Zei ruangah dah a duh na lo buin na thlenpiak na ṭhawnnak in zei ruangah dah a zu na lakpiak tiin Pathian sual an phawt ding si ahcun Pathian nih a leh hnga dingmi cu a hmaan. Hi pa nih cun a duh lo nain a fanu duhnak kha ka tuahpiakmi kha si tiah Pathian lei kap in chim khawh a si. Cucu a tak in Pathian rian ṭuan ning si. Pathian cu ṭhatnak lei i a ṭang zungzaltu a si. Mah caah na family member, na Khrihfabu member, na miphun an sining zoh hlah. A lungkhong he a lunghak e hi bantuk fa cu a hrutmi e ai thleng bal lai lo e ti hlah. Dongcat lo tein thlacam bawm. Na thlacamnak Bawipa nih an lehpiak te lai. Amah nih cun a duh lai lo nain nangmah nih na duh piakmi kha Pathian nih a leh piak lai i na sia herh tukmi minung cu luatnak a hmuh ve te lai. Cucaah ai aw thlacam hi a biapi tuk. Hallelujah! Jesuh nih ka pa zei an tuah ti an hngal lo an sualnak ngaihthiam hna tiah misual aiawh in thla a cam bantukin nang le kei zong a pemh ciami le a hngalh ciami le a teh ciami nih a pemh rih lomi caah thla kan campiak hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla nan campiak tikah a tak bakin Bawipa nih na thlacamnak an leh lai i an bawmh lai i na sia herh tukmi na dawt tukmi hna kha Pathian thlarau ṭhawnnak thawngin bawmhnak thawngin luatnak an hmuh lai. Sile thlacam kong chim lengmang ah sau atu ah takin thla kan cam lai. Von ka dir piak ta law thlacam ding chikkhat tein 10 minute break kan lak ta lai. Okay, thlacam ding a sawm kan duh. Na sia herh tukmi minung a tlawm bik pathum. Okay, an min na sal piak lai. Cun zei bantuk sal dah an tang, zei bantuk dah thlen a herh timi na siaherhmi a si caah an konglam na theih fawn lai. Tahchun ah zu dinmi si ahcun Bawipa ka u thawng hi zu sal in luatter ko tahchun ah maw silole pumh fel bak lomi biakinn phan bak lomi si ahcun Bawipa ka farnu chinchin kha pumh duh bak lomi a si luatnak pek ko ti bantuk dah Khati khan an sining bak khan na sal piak lai i a tlawm bik pathum pathumnak tang zongah poi lo nangmah le Pathian kar ah nain an hmin sal piak i thluachuah hal thlacam piak dingah thlacam ṭi dingin kan sawmmi kha a si. Na siahermi min sal dih in na Khrihfabu caah kan dihlak thla kan cam ṭi lai i a sau bik thlacamnak in amen kan hrawm lai. Minute 10 kan i dinh lai i cawnnak kan pe ṭhan te lai. Kan dihlak tein thlacam hna usih. Cungnung bik Bawipa ka Pathian na min thangṭhat um ko seh. Bawipa nangmah duhning tein thla a cammi paohpaoh cu kan thlacamnak na kan lehpiak zungzal ti Bawipa ka hngalh caah kai lawm. Nangmah thawng lawnglawng in a si. Tuzing ah Bawipa Jonah caah thla ka cam. Na fapa nih hin Bawipa thonginn chungin luatnak a hmuh taktak i na fapa nih hin na khamhnak a co i na fapa nih hin luatnak a hmuh nakhnga lamhruai ko sawh tiah thla ka cam. Bawipa cu ve bantukin Van Dawt Hnem ca zongah thla ka cam. Bawi Thang ca zongah thla ka cam. Bawipa na fanu nih hin kum no te si bantuk in taksa duhnak zul in a kal hlan i a tlaumi si loin nangmah dawtnak tu a theihmi fanu te a si khawh nakhnga lamhruai Bawi Thang te Esther te nuva hna zong Bawipa rianṭuannak saltang i nangmah a philmi si loin lungtak tein chunglei thlarau nunnak in nangmah a dawmi fapa le nuva siter law lamhruai ko hna tiah zaangfahnak kan in nawl ko. Cuve bantukin Bawipa ka tuang kio cha zongah thla ka cam. Na fapa nih susal a tangnak chungin luatnak thluachuahnak run pek law an nuva in udong zong Bawipa nangmah nih a nun thlen piak law thlarau mit au piak ko hna tiah zaangfa kan nawl ko. Cuve bantukin Bawipa kanmah US ram chung i Pathian rian ṭuan simi na salpa sia thong ca zongah siseh Bawipa kam ca zongah siseh thla ka cam. An caah thlarau mit an au i nun an i thlen i an i biatak khawh nakhnga Bawipa thla ka cam. Na fapa cung ro ca zongah thla ka cam. Bawipa a tisa duhnak tlangval mino a si lio i nu lei ah Bawipa a tlungnak chungin luatnak le thazaang thar. ṭhawnnak Bawipa thawh ṭhannak pek ṭhan hna law ding tein nangmah lei ah ka hlan khomi fapa siter hna tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa ka fale ca zongah thla ka cam. Priscilla seh, Joanna siseh, Bilshan siseh, an unau thum tein na khamhnak an co in na dawtnak an theih i nangmah ca bak i a nungmi fale sitir ko. Ka nupi ca zongah thla ka cam. Bawipa na fanu nih in tuar khawhnak ṭhawnnak thazaang pek hna law lungtho ngai nangmah le ka lan chin khotu fanu sitir ko. Bawipa CMC hi Korea ram i ummi nihin ni camp a rak kai i mi sinah seh a rak ra kho lam inn tangmi vialte ca thla ka cam. An member dihlak in upa bik in ngakchia bik tiangin an dihlak in na kan khamnak zungzal nunnak a comi fale siter law na thlarau thianghlim an cungah toihpiak hna law thlarau lam hruainak hnu ah nun a takin an i thleng i nangmah caah nangmah duhning tein a nung khomi Khrihfabu an si khawh lai nakhnga thluachuah na run pe ko sawh tiah zaangfah nawl in khamtu Jesuh nih min thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah pe chin seh. 10 minute break kan ngeih hna lai i kan pe ṭhan lai maw? 11:20 hlan ah kan thok ṭhan te lai. Let's say 15 or 8 17 kar ah. lut pah hna selaw an ti. Dawtnak kan thawk pah hna lai. Kan lut pah hna lai. Inn chung lei kan lut pah hna lai a leng ummi kha. A leng mi pawl kha inn chungah kan lut pah hna lai zaangfahnak tein. A leng ummi kha inn chungah kan lut pah cang hna lai. Lighting in ching lio sa khan ka diar sa mu ke kan chon piak na lo cha. A thei lo min um sual kan sim lo na. Lighting in ching lio ke ma kha kan director mi ka si ti. Mi mai khapa ve la cha. Sile cawnnak kan peh ṭhan hna lai maw? A rami cu von ra chom te ko seh law thlacamnak tu in kan thawk ṭhan lai, thla ka cam ta lai. Bawipa na cung kai lawm chikkhat dinhnak thluachuah na kan pek i na bia cawnnak kan peh ṭhan lai. Biatak phuangtu Thiang Thlarau lam kan hruai ṭhan law biatak chungah kan luhpi. Na biatak kan fianh khawh nakhnga kan pemhter law kan bawm ko, lam kan hruai ko, zaangfah kan nawl. Khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Thiang Thlarau hodah a si i zei rian dah a ṭuan timi a sining pawl kan cawn cuahmah lio pakhatnak Thiang Thlarau cu biatak phuangtu a si. Pahnihnak Thiang Thlarau cu Jesuh kong chimtu a si. Pathumnak Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Palinak kan peh lai. Cawn a ngan 14 relnak, 16 in relnak 17 kar ah ka pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai ti. Amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Vawlei nih cun a hmuh lo ca le a hngalh lo caah a cohlan kho lo. Sihmanhsehlaw amah nan sin ah amah cu nan sinah a um i nan chung i a nun caah nannih cu nan hngalh. Nan chung i a nun caah a ti. Khoika dah a nung? Kan chungah Thiang Thlarau a um tinak a si. Jesuh Khrih ka khamhtu ka Bawipa a si tiah a zumh i a cohlanmi paohpaoh kha a thlarau a kan pek. Cucu an i khannak kan cawnpiak cang. Jesuh ka caah a thi. Jesuh thawngin ka sualnak vialte Pathian in ka ngaihthiam cang. Ka sual leiba ka champiak cang. Pathian thinlung chung i kan sualnak vialte Jesuh thisen nih a ṭawl dih cang. Jesuh thihnak in a tho ṭhan taktak tu a si. Ka khamtu ka Bawipa a si tiah a zum a cohlanmi an chungah thlarau a um i cu thlarau cu zeitik caan tiang dah a um lai tiah cun a zungzal in an umpi hna lai a ti. A zungzal in a ti caah zeitik hmanh ah na chung i thlarau a chuak ti lai lo. Zungzal in zungzal tiang si. Cucaah Thiang Thlarau cu ka chungah zungzal in a um lai tiah kan hngalh khawhmi a si. Thiang Thlarau cu kan chung i zungzal in a umtu a si. Cu nin a langmi cu an nikhannak ni kan cawnpiakmi kan relmi ah Pathian nih zungzal nunnak an pek cang. Cu zungzal nunnak cu a Fapa chungah a um. Fapa a neimi paoh cu zungzal nunnak an nei a ti caah zungzal nunnak kan co, khamh kan co timi cu a thlarau kan comi kha a si. Sile cu khamhnak a simi a thlarau kan co hnu ahcun sungh ṭhan khawh a si maw ti ahcun no ti kha a si. Na co ciami thlarau zeitik hmanh ah an chuah tak ti lai lo. A ruang an chim lai. Biakam hlun lio ahcun thlarau a pek, a duh le a lak khat ṭhan. Siangpahrang Saul sualnak a tuah, a pek ciami thlarau a lak khat ṭhan. Siangpahrang David mi nupi a ihpi caah a thin a phang tuk i a sual tuk ti a theih caah ngaihthiam a nawl. Maw Pathian a ti, Thiang Thlarau ka lak khat piak hlah, ka lak piak ṭhan hlah tiah khin Psalm number 51 chungah khin a um. Mah caah biakam hlun lio tu kha cu a duh le lak piak ṭhannak nawl a nei nain biakam thar tu cu a si ti lo ai. Zeicaah tiah cun a biakamnak ruangah a si. A biakam ning tein a ta nan si hmelchunhnak Thiang Thlarau an pek hna a ti caah. Cucaah na co ciami khamnak hi zeitik hmanh ah na sung ṭhan ti lai lo. Hoi dang cawnpiaktu dang nih khamnak sung khawh an timi an fiang lo caah a si. Hebrew ngan paruk ta kha an char i an i lak. Annih cu an tlu a ti. Thlarau zong an co bal, hmailei kong zong an theih a ra lai dingmi pawl. Nain sual ngaihchihnak lei ah kirpi khawh si ti lo i an tluk. Cucaah a tawi zong in cun meikhang ding men an si. Mah ruangah thlarau co nu i sual ṭhan ahcun khamnak i sung ṭhan khawh si tiah cawnpiaktu cheukhat nih an chimmi tete Laimi zongah Mirang zongah a um cu cawnpiaknak khakha fiang awk tluk an fiang lo caah a si. Hitin ka von chim tuah hmanh lai. Na co ciami khamhnak thlarau hi sungh ṭhan khawh ding phun rak si seh law cu ahohmanh van kan kai lai lo. A ruang cu a sual lomi ho me kan um. Kan dihlak in ni chiar kan sual khawh. Thinlung ram in a sualmi, ruahnak in a sualmi, hmur le ka in a palhmi, tuahsernak in a palhmi, phunkhat kan kan si dih ko. Jesuh tahfung ka von char ahcun mi nupi kha ṭhatlonak lungthin i ti ko seh mu. Na zoh ahcun nu kha cu bantukin na zoh ahcun cu nu he na sualpi cang ti na kha si ti Jesuh nih chimmi. Sile Nu zoh bal lomi pa kut thlir tuah u tiah cun ahohmanh um lai lo. Cuti van chim ah nu pawl an lungtling kho tuk. Kanmah kan tal lo ti pungsan tein khan. Nu pawl zong hi pa nan zoh ṭhiamṭhiam ko dakaw. Laitlang khua pakhat ah thawngṭha ka va chim le keimah siapranan Rangoon i ummi Kawl thawngṭha chim i Asuro singer Shane ke kan kum ṭhirual te ma kan ti lai cu 2017 lio ah khan sele kan no pa rih atu nakin kan no rih ma cu lio ah cun anni Rangoon i rami pawl cu ke an thianghlim tuk cu Lai le khuate lei cu nan theih bang ah khuate lei le khuapi ummi cu ai dang ngai cu anni pawl kha min lar an si ko. Cuticun singer pawl he an khuaning khua pakhat ca an tuahmi si lo US i ummi nih a hleh cia cun an peng ca khan khua khat hnu khua khat kha an tuah piakmi si. Cu lakah kei zong ma cu khua ahcun speaker pakhat ah ka van i tel ve. Khual kan si cio ko inn khat ah an kan umter i khuate si caah khin an kan kan leng nai bia nan ruah na i anmah khua holh kha tlawmpal tein a thiam tuk ka si lo nan ka chimh khawh. An i ceih lengmang hna i nutung pawl nitlang topa ah cun hei chimh lengmang atu tan cawnpiaktu a rami pawl siseh single pawl si hna seh ti pa deuh lawng te kan si cu maw thawng chim man an lo hna lo ti Kawlram le bang ah cun minta man i tuan nga mi lawng tan si dih ti pathum li lawng kan si. Cutikah pakhat nu nih ti ai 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 kha bantuk ruahnak ṭhalo neih hlah nupi ngeimi lawng te kan si cu siapa te cu fa pathum lawng ngei cang hi a ti le pakhat nu biachim thiam ngai ko Bible chungah mi nupi va sualpi hlah ti lawng a tel mi va sualpi hlah ti a um lo a ti. Nu ngai cu anmah le ruahnak cheu te an ngei ve ko cu. Indiana ah Lainu Lainu salau ani kha Laipa a vatmi nu a si le thau ngai gym na kal a huam bal lo. Hawile nin sawm lengmang ai na thau tuk a zoh chia gym na kal pa lo van i der deuh tiah ah tangka le lam a dih ma cu thla fatin te membership pek lengmang i ti le salong gym kal a tha ngandamnak ca zong si nan pa hna nih an simh sual lai ba nya an ti le okay ti le a hawi nu nih lem lengmang le an kal nutung phuai pawl cu nikhat a van kal hnu ah thaizing ah cun amah bang lungtho tein kal usih kal usih ti ziah mizan ah pei na ti cu tangka a dih caan dih na ti ai kaih lo na ti lo maw a si lo eh exercise tuah lo hmanh ah gym a rami pawl zoh ding hmanh ah khan ai za tuk cang a ṭan tuk ai ti Mirang pumrua ṭha ṭha pawl pa pawl maw gym kal lengmang an bala ṭawk ngai cu an tungtai ni le ṭha nu pawl zong hi a thli tein a rak ngiat lengmang mi pawl an um pa ve cu nanmah kan ti lo maw khi US le il tuk ka ti bia aho ma kan ruat lo nu nih pa zoh pa nih nu zoh Jesuh chim ning tein cun a sualmi lawng te kan si kha cu ti cu cu ta fung pakhat te hman von zoh ahcun nikhat ah hin voi zeizat ah mi hen a sual lengmang right hell tlak ding mi bak si ko cu kha bantukin sualnak tuah ruang i khamh tlau ding si seh law van kai khawh ding mi kan um lo a dang pakhat na unau kha a ti tawi zong chim ahcun na thin a hung an cungah na thin a hung ahcun lai nawn he ai khat a ti thinhunnak a ngeimi paoh mithat he ai khat ti kha si ko sile voikhat thinhun ah voikhat lai nawn ah rel seh law nu le va pawl voi zeizat nan i thah cang voikhat i si fatin te voikhat that a rel seh law cu that colh si ti lo rai cucaah thinlung ram in sual lomi kan um lo biachimnak in palh lomi kan um lo tuahsernak in a palh lomi kan um lo mah ruangah sualnak tuah ruangah khamh tlau ding siseh law van kai dingmi pakhat hmanh kan um lo sihmanhsehlaw kan Pathian nih vel a ngei i kan sining a hngalh caah khamhnak a simi a thlarau oh, okay ka kai lo ma biang khoi. Thank you. A thlarau a kan pek cang hnu ahcun na chung i a ummi Thiang Thlarau cu zungzal in zungzal ca a si. Zeitik hmanh ah an in chuahtak ti lai lo. Na kalnak kip ah na chungah a um peng. Thlarau ngei cangmi khamh a co cangmi Pathian fale hi kan palh ṭhan ti bak lai lo tinak si lo. Kan palh khawh ṭhiamṭhiam. Kan sual khawh ṭhiamṭhiam. Sile kan palh i kan sual tik tu ah zeidah a cang ti ahcun Thiang Thlarau a ngaihchia pakhatnak. Thiang Thlarau a ngaihchia lai cu pinah Thiang Thlarau nih Warning an pek lai, an chimhhrin lai, lam an hruai te lai. Cun sual ngaihchihnak lei ah khin an kalpi lai. Mah caah thlarau a ngei taktakmi le thlarau a ngei rih lomi an i dannak cu sual an tuah tikah khin a si. Thlarau a ngei rih lomi a piangthar taktak lomi cu sualnak an tuah zongah an sia a rem, an i puaisak lo, dawntu an nei lo, caaktu an nei lo. Nain thlarau ngei cangmi cu a sual bak lo ka ti duhnak a si lo. A sual ṭhan hmanh ah ai nuam kho ti lo. Ai lawmh kho ti lo. Zei ruangah kan thlarau le Pathian thlarau connect ai tlaih cang cu. Pathian ai lawm ah nang nai lawm ve lai. Pathian a ngaihchiat ah nang nai ngaihchiat ve lai. Cucaah science pakhat cu na ngan a dam, rian na ṭuan, tangka na neih, na herhmi vialte na co bu ah nai nuam khawh lo, nai lawm khawh lo ahcun na nunnak ah thlarau a ngaih na chiatter caah a si. Bawipa duh lo in zei si maw na tuah lengmang caah a si lai. Bawipa duh lo ning in na nun caah a si lai. Cucaah thlarau ngei cangmi cu an sual bak lo si lo, sual ṭhan tikah caaktu an nei. Ka fa, cutin na um awk si lo. Kha bantuk na tuah awk si lo. Hihi cu Bawipa duhning si lo timi kha kanmah tein chunglei ah tuahtu, fialtu, caaktu, thlauhtu, ralring pektu thlarau kha a um. Cucaah an i nuamh lonak a si. A theih ko amah tein. Cucu thlarau ngei cangnak tette phunkhat ah aa tel ve. Nain thlarau ngei lomi pawl cu pumhnak biakinn a phan lo, a rat lo zongah khin a poi lo. Voikhat pum lo zong poi lo, thlakhat pum lo zongah poi lo, thlani pum lo zongah a poi lo, a siariam chinchin, ai ziak chinchin. Thlarau ngeimi pawl cu khatin si lo. Pum lo deuhdeuh ah hin a ngai. David siangpahrang chim bantukin pumhnak biakinn hawikomhnak thawngṭha biatak kha rawlṭam tihal bantukin a hal ṭhan tawn. Sau um kho lo. Cucu thlarau ngei taktakmi hna i an nun ah hngalh khawhmi pakhat phunkhat a si. Mah caah na co ciami khamhnak Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah na thlau kho ti lo. Zeitik hmanh ah an chuahtak ti lai lo. Zeitik hmanh ah na sung ti lai lo. Zungzal in na chungah a um lai. Cucu biatak a si. Hallelujah! Mah ruangah kan pong ṭhumi cio thasang von pek usih. Na co ciami khamnak zeitik hmanh ah na sung ṭhan lai lo, phang hlah von ti. A si ahcun cheukhat nih an ti, Khrihfa a si, thawngṭha hna zong a chim, Pathian rian zong a ṭuan, kum tam nawnpi a um i a ruang phun pakhat khat caah Khrihfa biaknak in a chuak ṭhan. Cun Jesuh kha a zum ṭhan ti lo. Cucaah khapa kha khamnak a co ciami a sung ṭhan ti le in an i la. Kan chim khawhmi cu thlarau ngei lo zongah thawngṭha chim kho si maw? Missionary ṭuan kho si ma? A ngah tuk. Kha bantuk minung hi a hram thok tein thlarau a rak ngeimi si lo. Khrihfa biaknak chungah a rak lut sawhsawh bia a si. A hram thok tein Khrihfa biaknak in a chuah ṭhan tiangin thlarau a nei lomi a si. Thlarau a neimi zeitik hmanh ah chuahtak a hmang ti lo. Hallelujah! Tuna i Hebrew ngan paruk relnak pali in paruk kar bia kha kanmah caah a chimmi si lo. Annih cu thlarau an co cang, thlarau an rak teh cang, Pathian ṭhawn an teh, hmailei kong zong an hngalh timi cu Jesuh Messiah i a cohlan lomi Jew mi pawl Hebrew mi ca i a chimmi bia a si. A tanglei relnak pakua na rel ahcun mah bia hi ai tlaimi. Hitin ka chimh tikah nanmah kong ahcun ka hna a ngam a ti. Nannih cu a ṭha deuhmi khamhnak a co cangmi nan si ti. Anmah kong ah a ti. Cucaah miphun pahnih kha tahchunh in Hebrew caṭialtu nih khin a chimmi si. Hebrew hi how nih dah ṭial timi proof na a um lo. Scholar pawl nih cun Bible siang a thiam hngalmi pawl cun Paul si ṭheo lai ti cu an ruah pah. A bialak ning kha ai lo ngai an ti. Nain proof na um lo. Chim duhmi ai fiangmi cu Jesuh Messiah i cohlan lomi Jew mi pawl, Hebrew mi pawl le Jesuh kha Messiah i a cohlanmi group pahnih kha tahchunh i a chimpiakmi kha a si. Zoh law Israel Jew mi Hebrew pawl zong Biakam Hlun ah amah anmah Hebrew Amah Paul te Peter te chan lio zongah maw biakam hlun le biakam thar ṭhen lio caan si cu Jew mi pawl zong hi tahchunhnak Daniel te hna prophet Isaiah te hna hmailei kong hna an rak ṭial ve cu. A ra lai dingmi kong hmailei kong hna an ṭial. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin Elijah te hna Elisa te hna zong khuaruahhar thil tampi an tuah cu. Pathian ṭhawnnak an teh, thlarau an co ve, hmailei kong zong an theih ko. Nain annih an tlu a ti tikah Jesuh kha Messiah i cohlan lomi phuai pawl ca i a chimmi bia kha kanmah ca bantuk ah an i lak sual ruangah khamco nu i tluk ṭhan tikah khamsung ṭhan lai ti an i lak sualnak a si. Cucaah tuchun in thawk in na co ciami khamnak zeitik hmanh ah na sung ṭhan lai lo. Na ngeih ciami thlarau zeitik hmanh ah an in chuahtak ti lai lo. Zungzal in nan chungah a um zungzal lai timi te Bawipa nih fiannak in pek ve ko seh. Panganak Thiang Thlarau sining cu Philip a ngan pahnih relnak 13 ah kan chungah Thiang Thlarau a um zungzal i a um sawhsawh lo. Zeidah a tuah ti si ahcun von rel ṭi ta usih. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah a ṭuan zungzal ko. Hoi zo hmanh u, Pathian cu khoika ah rian a ṭuan? Na pawng ah maw? Na cung ah maw? Khoika? Sile na nunnak chungah Pathian thlarau rian ṭuan maw? A ṭuan. Zei rian dah a ṭuan? A langhter ko. Pathian tinhmi na zulh khawhnak ding caah le cu lawng si loin cu tuah duhnak lungthin na nei nakhnga ti duhnak lungthin ngeih dingin thlarau rian a ṭuan. Bible rel duhnak lungthin, thlacam duhnak lungthin, Bawipa ca i nun duhnak lungthin, misifak caah pek duhnak lungthin, mission rianṭuannak ca i chawva lei tel duhnak lungthin, Khrih min ruangah nauta bik ca i tikik hrai khat a pekmi hmanh a ti caah Pathian rianṭuantu hna sinah thlaici tuh duhnak lungthin, nawlngaih duhnak lungthin, cu lungthin vialte a pektu hi Pathian thlarau a si. Phundang dang ka chim ahcun hi camp ah thawngṭha ngaih duhnak lungthin an petu zong Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau nih duhnak lungthin an pek. Mah caah nizan i kan cawnmi lungthin kongah Satan zong nih ruahnak ṭhalo a kan pek bantuk in Thiang Thlarau zong nih na lung chungah rian a ṭuan e, an i pai e ka ti lengmang na kha a si. Thiang Thlarau zong nih duhnak lungthin an pek lai. Sihmanhsehlaw hramhram in cun by force in cun an tuah ve lo. Duhnak lungthin an pek lai. Atu ah camp kal duhnak, cawnpiaknak a bia ngaih duhnak lungthin an in pek nain na tuah lai le tuah lai lo tu cu nangmah nawl a si. Thlarau nih thlacam duhnak lungthin an pek lai. A takin ka cam lai maw cam lai lo cu nangmah nih bia na chah a hau. Cuticun thlarau nih an auh, an kawh, an lem, an suai duhnak lungthin an pekmi ah nang nih tahchunhnak rawl ul thlacam kong te ko seh. Rawl ul thlacam duhnak lungthin an pek i nang nih eih law ka cam tuah lai tiah thlarau nih an hruai ning le duhnak lungthin an pek ning in na cohlan tikah a tak in rawl ulh khawhnak kha thlarau nih an bawmh ṭhan. Cutin minung le Thiang Thlarau rian ṭuanṭi ning cu a si. Cucaah a karlak te ruahnak kan cheuh tuah lai. Na lung chungah thil ṭha paohpaoh Pathian bia ning in Bawipa ca le midang ca i ṭhatnak thil a simi na lung a chuakmi paohpaoh i sum hlah. Tuah colh ko. Na palh bal lai lo. Thangṭhat na duh ah thangṭhat ko. Pek na duh ah pek ko. Thlacam duh ah cam colh ko. Te lai ti hmang hlah. Minung tampi thlarau rianṭuannak an cohlan lo tiah an ti tawnmi ah Laimi nih kan palh tawnmi pahnih ka van point out ṭhan lai. Laimi nih thlarau rianṭuannak cohlan lo timi kan ruahmi hi atu bantuk pup service caan lawng an ruah cu. Crusade camp na hi bantuk zapi he maw cuticun anmah duhning hoih in cohlan lo ahcun thlarau dawn khan tiah an la an ruah. Thlarau rianṭuannak hi pumh service caan lawng ah si lo. Crusade caan lawng ah si lo. Crusade te hna, camp te hna tham cu a zarhpi chung i pumh tham cu zarhkhat pi ah nikhat te nazi pahnih te lawng si ko cu. Cu bantukin minung kan i pumh caan lawngah thlarau rian ṭuan ding si ahcun a rian ṭuan caan a tlawm tuk, caan dang vialte ahcun a paam tuk lai. A tak simi cu Thiang Thlarau hi kanmah nih program kan suai caan lawng i rian ṭuantu si lo. 24/7 in rian a ṭuan. Ni chian in rian a ṭuan. Inn na um lio zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan. Nau na um lio zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan. Motor na mawk lio zongah rian ṭuannak na phan zongah Thiang Thlarau rian ṭuan khawh lonak hmunhma le rian ṭuan khawh lo caan a um bal lo. Fiang te ka langhter ahcun minung nin kan i pumh i program kan suai caan lawnglawng service lawng ah thlarau rian ṭuan lo. Nifa tin tein thlarau na nunnak ah rian ṭuan. Tahchun pakhan kan van chim ahcun inn in a um lio zong ah hin thlarau rian ṭuan na khawh. Thlarau nih thlacam duhnak lungthin an pek hoi te ko seh. Kha nan nei bal hrimhrim ko lai thlarau ngei cangmi. Inn in a um caan ah thlacam duhnak lungthawhnak a rak ra bal ma? A ra ko. A ra hrimhrim lai. Nain cheukhat cu nan cam lo. Te lai na ti i Tahchunhnak ah nu nan si ahcun nau nan um lio si, kheng nan ṭawl lio hoi te ko seh. Cu nau na um lio caan te ah thlacam duhnak lungthin a ra. Nan ka nau ummi te ka von zoh ta lai i a hnu deuh ah ka cam te lai na ti le na nau ai hngelh hnu ah khan nai philh thai ve ko. Na ruahnak leng tiang in thlarau rian ṭuanmi na cohlan lo. Thlarau nih lam an hruainak khan na zulh lo ka ti duhnak. Cucaah hi hnu hmailei ah Thlarau nih na dirhmun na sining in a si khawh lomi pi an fial lai lo. Tahchunhnak peknak le ka van chim tuah hmanh lai. Tinghra na nei lomi pi kha tinghra pek an ti bal lai lo. Na bawa rawk ding tiang zong an pek ter bal lai lo. Na dirhmun, na sining, nangmah le tawk tein na tuah khawh dingmi te chungin an in fial te lai. Pek duhnak lungthin a ra ahcun pe ko. Cam duhnak lungthin a ra ahcun cam ko. Bible rel duhnak lungthin a ra ahcun rel ko. Ka tuah te lai timi hmang hlah. Mithathut pawl nih excuse an pekmi biafang si. Bible ah um ko. Thaizing ah ka tuah te lai, thaizing ah ka tuah te lai timi hi mithathut pawl i a ṭha bikmi an hmangmi bak cu te lai ti kha si. Cucaah hi nu hmailei leiba chia hlah, tuah colh ko u. Hallelujah! Na tuah colh ahcun a tak tein thlarau nih pakhat hnu pakhat an fial chap lengmang te lai i dusa dusa tein kum khat hnu kum khat ah Pathian aw a ngaih zia na thiam te lai. A za tawk in na rak theih lengmang ahcun Pathian aw na cinken te lai. Minung aw bantuk si ve ko. Kan i chawn lengmang ahcun kan fale aw kan i cinken, kan nupi le aw kan i cinken bantukin Pathian aw zong hi a za tawk in na theih cang ahcun hihi Bawipa fialmi si tiah voihnih lunghrin ding le hal ding a um ti lo ai. Mah ruangah na dirhmun na sining Bawipa nih na caah a sunparnak ca midang ca ṭhatnak ding i an fialmi paohpaoh kha a tak in tuah colh cang ko ti kha thazaang pek kan duh hna. Na pawng ṭhumi kha van ti ta leiba chia ti hlah van ti. Tuah colh cang van ti. Thlarau kan chungah rian ṭuan maw? Rian ṭuan. Mah ruangah Thiang Thlarau cu kan chungah rian a ṭuan zungzaltu a si. Hallelujah. Panganak Thiang Thlarau kan chungah rian a ṭuan zungzal. Rian a ṭuanmi a phun hi cu a tampi ko. Tunai kan chim a kan bawm, Khrih kong a chim, biatak a chim ti bantuk. Cu thlarau rian ṭuanmi chungin ṭih cia deuh in pakhat ka van chuahpi hmanh lai. Cucu Hebrew a ngan 12 relnak panga in relnak pariat kar si lai. Thlarau kan chungah rian ṭuan kan ti caah kan theih cang caah zei rian dah a ṭuan ti si ahcun Hebrew ngan 12 relnak panga ahcun Pathian in fale bantuk in an chon hna an chonnak hna lungṭhawnnak bia kha na philh cang dara ka fapa Bawipa nih an chimhhrin tikah Bawipa Bawipa nih an chimhhrin tikah zei rel lo i um hlah an sik tikah na lungdong hlah zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei a um kha a ti. Ka fapa a ti. Ka fapa a ti caah kham a comi maw co lomi? Thlarau ngeimi maw ngei lomi? Cu thlarau ngeimi Pathian fale an palh khawh maw? Sual ṭhan khawh si maw? An palh i an sual tikah Pathian in a zoh sawsawh lo. A chimhhrin, a cawnpiak, a herh ahcun dan zong a tat. Cucaah thlarau nih kan nunnak i rian a ṭuanmi pakhat ah a kan chimhhrin. Pathian fa a simi paohpaoh chimhhrinnak a tong lomi kan um bal lai lo. Kan ruat lo. Tuan ah maw tlai ah timi lawng a si. A din deuhmi maw fak deuhmi timi lawng te a si. Chimhhrinnak kan ton hrimhrim ve. Nain a ti Hebrew ngan 15 pariatnak ah cun okay paruknak tu cu thlarau nih kan chimhhrin ti kha si lai i pariatnak ah hitin a chim. A fa dang le vialte kha dan a tan hna i nannih cu dan an tar ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si loin lakfa nan si ti sullam tu a si hnga a ti. Pathian thlarau a nei lomi cu Pathian chimhhrinnak an tong bal lai lo. Pathian dantatnak zong an tong fawn lai lo. Cucaah thlarau a ngei lomi le a hrin ṭhan lomi cu an sual zongah harnak zeihmanh an tong lonak a si. An lam a tluang nain Pathian fanu fapa le cu Bawipa duh lo ning in nan um tikah na tluang bal lai lo. A ngah lo. Bawipa nih tlau len thai dingah an sian lo. An huat caah a si lo. An dawt tuk caah a si. I thleng seh ti an duh caah a si. Okay. Sile hiti dong in fiannak ding. Khrih Jesuh kan zum ahcun a thlarau a kan pek. Thlarau kan neih ahcun zeitik hmanh ah kan sung ti lai lo. Kan chungah Thiang Thlarau a um. Thlarau kan neih hnu ah kan sual ti lai lo tinak si lo. Kan palh khawh, kan tluk khawh, kan sual ṭhan khawh. Cu kan palh, kan sual, kan tluk tikah Thiang Thlarau a ngaihchia lai, ralring a kan pek lai, a kan chimhhrin lai, a kan cawnpiak lai. Dan zong a herh ahcun a kan tat lai. Hal kan duhmi cu a ca dong dih dengmang caah maw? Pathian fa taktak thlarau a ngei bak cangmi chimhhrin len zongah aa ngaihchih duh lomi phuai pawl an um. Pathian nih dantat len zongah ai thlen duh lo. Thlarau ngei bakmi phuai ka ti maw? An nun ah zeidah a cang lai tiah nan ruah? Thangpi in thi lai maw? Tuan ah thi ding rumro kha nan duh piak rua. Hau si maw na ruah pah pah ko lai cu. Kha bantuk minung thi a ṭha ko lai ti hrawng hrang i. Si maw? Thi lai maw? Okay, sile ka question ka van thleng lai. Kan sual i kan palh tikah Bawipa nih a kan chimhrin bak lai ti cu kan fiang. Dan zong a kan tat ko lai ti cu a kan a fiang. Siacun kum zeizat tiang chung dah a kan hngah hnga? A ri a um lai ma? Kan hal duhmi fiang ma? A ri limit um lai ma? Siacun duh chung paoh in suak kho salai ti nak ma? A ri ka ti tikah a kum hoi te ko seh. Um dawh si ma? Um le um lo pahnih te lawng cu maw? Alright, kut kan thlir lai a rau. Chimhhrin le ni datan le zong ai aa ngaihchih duh lomi phuai pawl, a sual pengmi pawl, Pathian fa, thlarau ngei ciami pawl, an sual peng ahcun Bawipa nih a ri a khiah piak te ko lai. Kum caan ti ko seh maw, kum nga chungah maw, kum hra chungah maw, ti bantuk hi a um ko lai tiah a ruahmi ku vun thlir ta a si. Okay. Tam nawn tein. Alright, thank you. Ah, kei cu unlimited God a si i a um bak le lo tiah ruahmi ku thlir. Ri um lai lo, duh chung paoh sual khawh si lai tiah. A ruat awk ka theih bak lo timi phuai zong kun von thlir ve. A hmasa bik in phungthluk bia a ngan pakhat relnak 23 in 28 kar i a nikhatnak ni i kan kaupi lo nain tlawmpal te ka von langhtermi te kan sual kan palh tik i zeidah a cang te lai timi pawl kan i chir duh lo kan i ngaihchih duh lo ahcun zeitindah a ra lai timi pawl ka van langhter lai i cu hnu ah a ri um le um lo khi kan zohṭi lai i chuncaw ei kan ngol hna lai. Phungthluk bia ngan pakhat relnak 23 in relnak 28 kar ah cunglei ah cun ka ṭial lo caah na Bible tu kha van kau te. Kan chimhhrin hna nak kha nan ngai ahcun nan ruahnak kha kan cheuh lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai. Lai holh ahcun kan chimhhrin hna nan ngai ahcun ti kha a si. Kawl holh le Mirang ahcun na cohlan ahcun ka thlarau kan toih lai, ka biathli kan pemhter lai ti. Nan ne dawh a ya ti. Pathian biathli biathuk kha Bawipa nih an onpiak lai. Pathian cawnpiaknak na cohlan ahcun. Relnak 24. Sihmanhsehlaw kan kawh hna i ngaih nan duh lo. Ka kut kha ka sam i ahohmanh nih zei ah nan rel lo. Fim kan chimmi hna vialte kha nan nawn i kan chimhhrin hna nak vialte cu zeihmanh nan duh lo caah a ti. Kan chimhhrin len zongah kan kawh len zongah nangmah te na tei khawh lo cun kan tei piak lai tiah ka kut ka sam na re thei na thil rian ka sinah ra nain khatluk in caan ṭha kan pek ko zong ah kan bawmh lai ti zong ah zei ah na rel lo caah relnak 26 kei zong nih vanchiatnak nan ton ni ah le launak nih an den hna tikah kan nih sawh men ve hna lai ti. Cun relnak 27 launak nih thlichia bangin an den hna tik le nan vanchiatnak cu phuchim bangin a rat i harnak le vansan aunak nih an tlun hnawh hna tikah an nih in kan nih men ko hna lai a ti. Zeitluk in harnak na ton zongah i cei ko ti pungsan in khan kan nih kan zo sawsawh ko lai tinak si. Relnak 28 khi tikah cun an ka auh lai sihmanhsehlaw ka let hna lai lo a ti. Ka let lai ti maw let lai lo? Let lai lo a ti. An ka kawl len lai sihmanhsehlaw an ka hmuh lai lo a ti. Mah caah an i khan ah kan hal bal ko kha. Kau law kan let hna lai tiah a titu Pathian nih ka let hna lai lo timi bia zong a chim maw? Phun hnih in um maw? Mah ruangah hin na rinmi te lawng hi Pathian bia ah ruat hlah. Na rin rih lomi zong hi Pathian bia ṭhiamṭhiam a si. Cheukhat cu nan rinmi lawng kha taka Pathian bia phun khan nan lak le caan caan le bang hi cu midang kut dong sawh na duh ah khan na ko na rin man eh hi ti hi cu vei lo pa ca a kaih ko a sen bakin na rin kei ba caan tlai le thawng na chim phan tikah ka thuat te lai ti pan pungsan in khan nan i lak le na rin lomi zong cu Pathian bia ṭhiam sem si kap nin a harmi vainam bantuk a pahnih in a sullam a kal lengmangmi tampi a um. So zei bantuk minung aunak a let lo ti ahcun chimhhrin cawnpiak len zong ah i ngaihchih duh lomi, cohlan duh lomi, thlen duh lomi, Pathian lei ah i mer duh lomi kha kan kawh len in na kan let duh lo caah na ka auh ti zong kan let ve lo ti si. Hika ah a caan a chim lo. Cutikah zeitluk in harnak na ton zongah khin kan zo sawhsawh ko lai. Annih in kan nih ko lai ti. Ko ko nang mah ruangah hiti tein ralring pe kan duh. Na caan ṭha hi hiti ning in a si peng lai lo timi te hi ralring pe kan duh. Na dam peng lai tinak si lo. Na tluang peng lai tinak si lo. Atu in na hlawhtlin bantukin na hlawhtling peng lai tinak si lo. Ai thlen khawh ko. Cucaah Bawipa nih caan ṭha an pek lio ah Bawipa duhning tein Bawipa lei ah i mer i nun thleng a biapitnak a si. Phungthluk bia 15 relnak 10 ah fiang tein a chimmi cu hitihin a si. Von rel ṭi tuah usih. Phungthluk bia 15 relnak 10. Nan hmu maw? Kha rel ṭi usih. One, two, three, go. Palhnak kha na tuah ahcun fakpi in dantatnak na hmuh lai. Chimhhrinnak kha na duh lo ahcun na thi lai. Zeiti? Na thi lai. Na palh ahcun chimhhrinnak le dantatnak a ra lai. Nain nai ngaihchih duh lo ahcun zei si lai? Ti si ahcun aa ngaihchih lai maw, ngaihchih lai lo timi hi a kan zoh lai maw, zoh lai lo? Caan pakhat a kan pe maw pe lo? Cu caan an pekmi chung i aa ngaihchih duh hlei lo ahcun zei si lai ti? Thi lai. Cucaah hin tuan tein tlun na duh si le sual lengmang ko. Phungthluk bia sorry, phungchimtu ah a um. 7:17 ah. A sual zong sual tuk hlah, a hrut zong hrut tuk hlah. Na caan a tling hlan ah zeicahdah thi na duh a ti. Untimely death timi caan tling hlan i thi timi a takin a um. Tuante thi timi biafang a um bantuk in Psalm number 91 ah chimmi cu a ka dawmi cu ka dawt hna lai. Harnak an um tikah ka chuah hnawh hna lai. An ka auh tikah ka let hna lai. Ka umpi lai i ka khamh lai. Cun a ti upatnak ka pek lai. Cu lawng si lo a ti laksawng ah nun saunak ka pek lai a ti. Ka khamh hrimhrim lai a ti. A tonmi harnak chungin chanchuahnak kong. Mah ca hin Pathian nawl a ngai i Bawipa duhning tein na nun caah a nungmi na harnak an ton bak lo tinak cu a si lo. Vawlei nih harnak an pek lai ti caah kan dihlak cu hi harnak cu kan luat kho lai lo. Nain Pathian fale caah cun harnak kan ton zongah Bawipa nih a kan umpi lai ti. Ai dan tunnak cucaah Pathian umpimi fanu fapa an si le si lo hngalhnak cu harnak nih khan a si. Bawipa umpimi fale cu zeitluk in harnak an ton zongah an intuar khawh. Bawipa umpi lomi fale cu a tonmi harnak ah a fate a tonmi nak hmanh khan lungretheihnak ah a ngan deuh. Cucaah Pathian fanu fapa le hna Pathian a dawtmi hna cu laksawng ah nun saunak pek lai ti caah nun saunak kong zong a chim i na caan a tling hlan ah na thi lai ti zong a chim fawn. Mah ruangah Pathian tinhmi caan timi hi a um hrimhrim ti ai fiang. Biakam thar ah Korin kuakhat panga ah rena pakhat in panga a chimmi cu pakhat pa Korin khua i ummi Khrihfa a si. A pa nupi amah nu si lo hrintu nu si loin nu ei in ti maw si makha mi ṭhui kha cu nu he cun a pa he nupi an i hrawm ti khawh a si. Lawki mi hmanh hin a ti ningzah tuk awk thil a si nain zeitin me nan i phorhlawt khawh rih ti. Ai chir lo, ai ngaichih lo tinak si. Cucaah a sualnak ai ngaichih duh lo caah a timi cu cu pa thlarau cu Khrih ni ah khamh a hmuh lai nain a pum cu hrawh awkah Satan kut chungah ap seh a ti. Mah ruangah Job nun kan zoh tikah Satan kut chungah Pathian in a ap i a nunnak tawng hlah a ti caah a thah lo Satan nih. Zawtnak phunphun a pek. A fale pasarih a thah piak. Satan nih a kan thah khawh na khawh. A nunnak cu Satan kut chungah ap seh ka ti. A thlarau cu Khrih nih a khamh a hmuh lai te. Satan kut ah phan cang ahcun Satan hin an in moih lai lo phang hlah. A thah bak in an thah te lai. Cucaah mi cheukhat khamnak an co hnu ah Pathian fa an si i an tluk an sual, an i ngaihchih lo caah an chan a tawi. An thi. A kum a um rih lo hika ah. Direct in khoika hmanh ah ka hmuh lo. Nain indirect in a chimmi a um. Johan a ngan hlei nga relnak pakhat in panga nak ah zaangfahnak te van kau ta law ka van dih dengmang ko. Johan a ngan hlei nga relnak pakhatnak le pahnihnak kha Johan hlei nga pakhat pahnih nan hmu maw? Alright, van ka rel piak ta. Keimah hi ka si. Ka pa a si. Kai lawm. Mitsul a ruang taktak cu Jesuh nih keimah hi ka si a ti. Dum a ngeitu cu hau ti? Ka pa a si a ti. Thei a tlai lomi ka nge vialte a ti. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha ka pa nih a thianh dih a ti. Ka nge a ti caah khamh a comi maw co lomi? Khamh cu an co nain zeidah um lo? Thei um lo. Khamh co lawng kha Pathian nih a kan duhpiak lo. Thei tlai dingah a kan duhpiak. Thei tlai lo ahcun Pathian nih a thianh dih lai. Cuve bantukin thei a tlaimi ka nge kha an tlai chinchin nakhnga a ti. Mah ruangah Pathian nih khamh na co hnu ah Vawlei cungah sifak le rethei le thabat in an um til rih. Zaangfak te si tiah van ah lak colh a ngah ko. Kham kan co bak ah a kan lak khawh ko. Nain a kan lak lo. Vawlei ah a kan umter rih. A kan umter rihmi a ruang phun li nga a um. Cu chung i pakhat cu a sunparnak ca le thei tlai ṭha tlai ding an duh piak seh. Indirect in chimmi bia pakhat Bible verse kan pek lai lo. Va kawl te. Luka chungah um. Na rel bal bak mi te si. Hiti hin a chim. Dum a ngeitu pa nih a dum chungah thei a tlai maw tlai lo ti kha a zoh a ti. Kum khat a zoh, thei tlai lo. Kum hnih a zoh, thei tlai lo. Kum thum a zoh, thei tlai lo. Cucaah dum a ngeitu pa nih dum cawngtu pa cu a chim. Kum thum chung ka zoh i thei a tlai lo caah zei ruangah maw vawlei dah cu a ei len lai? Hau ko, hlonh a ti. Cu tikah dum a ngeitu dum a cawngtu pa nih a lehmi cu kum khat te zuah rih ko. A vel chungin nawn ka pek lai, ti ka toih lai. Hmai kum ah a tlai si le kut. A kum linak zongah nawn pek ti toih hnu zongah khin a tlai hlei lo ahcun hau te ko ti. Kum zeizat si? Total in kum li ah na thi lai kan ti mi si lo maw? Ka bia hi si lo le si lo kha karh hlah. Siapa te nih sual ngai si lo ahcun kum li ah thi lai tiah kan cawnpiak te lai ci. A si lo. Nain who knows? Chim awk ṭha lo. Cucu Jesuh bia a si. Luka chungah a um. Cucaah Bawipa nih theitlai seh ti an duh. Nawn an pek, ti an tuaipiak. Atu bantuk caan ṭha an pek i nawn pek ti tuaimi cu ṭhang chin i theitlai dingah na tlai hlei lo i Pathian lei ah nai biatak lo, na ngaichih lo ahcun a bia ning in an tan ve te ko lai. Cucaah tuan tein kir na duh ahcun na pawng ṭhumi van chimh sual lengmang ko tuan na kir te lai van ti. Na duh lo belte si ahcun i ngaichih Pathian nih caan an pek lio ah Pathian lei ah i mer. Hallelujah. Bawipa nih an auh lio ah ei law Bawipa tiah let cuti lo ahcun ruah lo piin na ca i Pathian nih vel an ngeihmi kha a za a ti sual lai. Hitin kan chim ah ka van dihter lai. Pathian vel hi a kau tuk timi hi za a za a hmaan. Nain unlimited cu a si lo. Ri a nei. Duh ning paoh in duh zat chung sual tuahnak ca i laisin a si lo. Ri pakhat a um. Cucaah pei minung cheukhat an i ngaihchih duh lo i an duh ning paoh in an um caah an thluachuah vialte Pathian nih a lak ṭhan. Cun an nunnak zong a chan a tawi. Bible chungah a um. Miphun pakhat hi dan ka tat hnga tiah kai ti ko hnga. Cu ram cu miphun cu ka hrawh hnga kai ti. Nain ka hmaika ah an tuahmi sualnak an i ngaihchih ahcun a ṭha deuh in ka ruahpiak lai. Cu ve bantukin miphun pakhat khat siseh, ram pakhat khat siseh, chungkhar zong Khrihfabu zong ko seh, thluachuah ka pek hnga i ka cawisan hnga tiah kai tim hnga ti. Nain ka hmaika ah thil ṭhalo an tuah ahcun a ti. Ka pek ṭhan lai lo a ti. Cu Jeremiah chung i chimmi bia a si. Cucaah thluachuah pek i Pathian zeirel lo in zahan kan cawnpiak bantukin a thluachuahnak ah kan i lawmhpi kan i nuamhpi sual i thluachuah pektu Pathian tu biapi ah chia loin a thluachuahnak ah na tluk sual i na duh ning in na nun ahcun a sau na ngu lai lo. Cu ve bantukin harnak na ton zongah Bawipa duh ning tein na sualnak naa ngaichih Pathian lei na rak i mer ṭhan si ahcun khuaruahhar in Bawipa nih lam an hruai te ko lai. Pathian ca thluachuah pek cu a fawi tuk. Pathian in pek khawh lomi, cawisan khawh lomi, thluachuah pek khawh lomi le Pathian in hman khawh lomi minung ahohmanh an um lo. Hmantlak na si le si lo lawng kha si. Bawipa nih an duh piakmi cu ṭhat chinchin seh biatak chin sehlaw amah bochan sehlaw Bawipa ca bak i a nungmi nun si hna seh timi an kan duhsak piak ruangah kan nun thlennak ding caah kan Pathian nihin tiang i rian a ṭuannak cu a si. Mah ruangah Bawipa nih nemnak in an auh lio te ah na lungthin i ṭhumh, na sualnak i ngaihchih, Bawipa lei ah i mer ṭhan hna u sih. Nan dihlak in Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Thlacam ṭihnak kan nei lai. Rawl einak lei ah kan kal lai. 12 le minute 10 kan dih caah khan 10 minute kan lonh caah rawl ei zong kha 1:15 ah kan tho ṭhan ve te ko lai maw? 15 minute kan van push ṭhan kan ti lai cu nai pakhat tling te nan i din khawh nakhnga caah si le kan cawn ṭi bantuk tein ho cio paoh a tluk lomi cu kan um ve lo. Ho cio paoh a palh lomi kan um lo. Pathian hmai ah mi chambau, misual, a palmi lawngte kan si nain kan i dannak cu cu kan palh i kan sual ti theih na ko bu ah kan lung kan i ṭhum duh lomi te kha a puai tukmi a si. Nihin ni na caah thluachuah ni a si. Na lungthin Bawipa hmai ah i ṭhum law Bawipa nangmah duhning tein ka kal ka nun ṭhan khawh nakhnga thlarau ṭhawnnak in ka bawmh. Nangmah loin ka si kho lo. Nangmah kan in herh. Thiang Thlarau tiah khin kan dihlak in thlacam ṭinak kan nei lai i a saumi thlacamnak amen kan hrawm ṭi lai mu. Thlacam ṭi usih. Hallelujah. Cungnung bik Bawipa ka Pathian. Bawipa na cungah kai lawm. Pathian na ṭha tuk hringhran. Nangmah thawng lawng lawng in a si. Nangmah lila nih biatak na kan cawnpiak. Nangmah lila nih hin Bawipa na kan cawnpiakmi na kan fianter, na kan pemter i nangmah nih lam na kan hruai ṭhan. Bawipa kan sinah zungzal in kan chungah na um i kan chungin rian na ṭuan i hi bantukin na bia chim khawhnak le hi bantukin na bia thawngṭha ngaih khawhnak ding ca i Bawipa thluachuah na kan pekmi cungah kai lawm. Kan sual ko zong ah khan Bawipa ka Pathian u lungsau takin caan ṭha na kan pek i sual i ngaihchih seh ti na kan duhpiak ca tu ah Bawipa thluachuahnak in lam na kan hruai ka lawm. Theitlai ṭha tampi tlai seh ti na kan duhpiak ruangah Bawipa thlarau lei ah thazaang fim chimnak chimh hrinnak Bawipa na kan tuahpiakmi cungah kai lawm. Caan tampi kan lungthin ṭhumh kan duh lo. Kan taksa duhnak lawngte zul in kan rak nun tawn. Cu kan palhnak vialte kan ngaithiam law Bawipa nihin chun ah na hmaika ah hin mah taksa duhnak zul in nunmi nun in Jesuh Khrih nu zulmi nun ngei dingin lungthin pumpak in biachahnak a tuahmi na fale vialte an nun ah Thiang Thlarau bawmtu biatak phuangtu biatak in lam kan hruai law an taksa duhnak le kaltak an i timhmi a tak in an kaltak khawh nakhnga caah le Bawipa ṭhawng ngai in teinun an ngeih khawh nakhnga lam hruai ko saw tiah zaangfahnak kan nawl ko. Ka Bawipa na cungah kai lawm. Ka dawtmi cu ka chimhhrin na ti bantuk tein na kan dawt tuk caah dawtnak le velngei zaangfahnak in tlau len thai ding na kan sianh lo i a sungtu si ding na kan sianh lo caah kan sining in Bawipa kan i thlen khawh nakhnga hi bantuk in khuaruahhar na kan cawnpiak i kan thlarau mit na kan onhpiak caah na min thangṭhat um ko seh. Na bia ningin hi na fale vialte nun ah na duhnak tlinter ko Bawipa. Mah sualnak mertak i Khrih ca bak i a nungmi fale siter law hi Korea ram an um chungah siseh hmundang ka dang ramdang ah an kal tik ṭhan zongah siseh hi vawlei cungah na sunparnak ceutertu theitlai ṭha tam tak tlaitertu fanu le fapa siter hna law na pennak kautertu si dingin khuaruahhar in thluachuah peknak in lam hruai ko sawh tiah hi na fale vialte na min thiang thluachuah ka pek. Bawipa chun ei kan i din chung rih lai. A tang rihmi kan zan lei caan le kan zan caan kan hmai lei caan vialte nangmah duhning bang tuk in lam kan hruai chin ko sawh tiah zaangfah nawn lawmnak bia chim cawk lo in khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. 1:15 ah kan thok ṭhan la.